Isa, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni dua na veitalanoa ena vakayacori tiko na yakavi oqo. Ulutaga tiko ni tolu na iulutaga ni vakavakarau ni se siga toka, e? Na siga nanoa sa tekivu kina na imatai ni porokaramu, nikua na kena ikarua, tiko tale e dua na siga ni mataka. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni na nomuni sema rawa mai na yakavi vinaka nikua, ni sa raici iratou toka na noda vulagi, eratou na mai veiwasei tiko ena yakavi vinaka nikua ena ulutaga ni vakavakarau, vakauasivi na ulutaga ni soqo vakavanua, se na soqo ni vuvale, vei keda na iTaukei, e? Wili kina vei ira na tiko mai Viti, ka vaka tale ga kina vei keda na tiko tale ga i valagi. Cava soti eso na ka eda rawa ni da vulica ena vuku ni noda vakavakarau ena veika e se bera ni yaco mai, e? Ia da marautaka sara ni dua na ulutaga vinaka oqo, vakavinavinaka kina vei na noqu weka o Navara Robana Kadavu ena nona vakatututaka mai me dua na veitalanoa me tikitiki ni tolu na veiwasei ena mua ni macawa oqo. Sa dua me vaka au sa vakamacalataka ya, e? Qo na kena ikarua. Ia me vaka ga na kena ivalavala vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na porokaramu oqo, me na laga mada vei keda na sere me waraki ira na qai sema mai ena veitalanoa oqo, ni bula, ni bula vinaka. E, se dau rogo vinaka dina na domona na gone yalewa lagasere tiko e Seta Cokanasiga. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na matasere ni gonevuli ena University ni Ceva e Laucala, vaka tale ga kina ratou na gonevuli ni Fiji National University, e ratou cakacaka vata ena vuku ni sere totoka oya, e. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sa sema tiko mai ena siga vinaka nikua, ena ikarua ni wasewase ni veitalanoa ena siga oqo. Tou na kerei iratou mada na veiwekani me ratou na vakabula mada mai. Au na kerei Master Vunidilo, keirau mada ga ni o vakabula mai ka rawa tale ga ni wasea na ituvatuva. E a tekivu vakacava nomu wasea na tolu na iulutaga me da veitalanoa tiko kina na ulutaga levu na vakavakarau ni se Sigatoka. Vinaka Lavo. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka na wekada o ni sema tiko mai na bogi nikua. Vakavinavinakataki na nomuni vakamuria tiko mai na ivatavata rogo levu oqo. E levu na ka momona, e levu na ka vinaka sara, sureti mai levu na wekada me ra mai wasea na nodra italanoa, na veika e rawa ni tara na e dua na bula, e dua na wekada. Vakabibi vei keda da sa mai vakaitikotiko oqo ena taudaku kei Viti, vakabibi tale ga vei kemuni o ni tiko mai vanua. Na porokaramu oqo e keirau a tekivuna na macawa sa oti, e wase vakatolu na vakavakarau ni vakarau ni oti na noda gauna ni cakacaka, se da kaya beka the road to retirement, e. Sema vinaka kei na veitalanoa oqo, na ulutaga e mai veitalanoataki tiko na bogi nikua ena vuku ni noda qaravi oga na iTaukei. E sa mai tekivu oti na bogi na kena itekitekivu na vakavakarau ni se Sigatoka, e dua na usutu e keirau a nanuma ni sema mai na macawa sa oti. Me mai veitalanoataki na bogi vakalekaleka sara na digidigi ena tiko vei so na wekada eda sa mai vakaicili tiko oqo ena vanua eda vulagi kina na taudaku kei Viti, se mai Toga, se Samoa, se Vanuatu, se Papua New Guinea, se Niusiladi, se mai Europe, se Australia. Na gauna da cegu kina, eda via cegu ena vanua eda sa tiko kina, se so eda na gadreva me ra kauta lesu tale na vua ni nodra ogaoga vei ira na wekada eda biuti ira tu mai na noda dela ni soso, na noda dela ni yavu, ena koro vakavavalagi e Suva, se so era vinakata sara ga me ra gole tale i yanuyanu, se na loma ni colo, se na loma ni veikorokoro era biu vanua mai kina. Veitalanoataki na bogi na e vica na ulutaga lalai ga me vaka na vanua qi vavalagi eda cegu kina, da taura na noda peniseni. Mai Viti sa macala tu ga na ilavo levu eda kila na Provident Fund. I vavalagi e tiko tale e dua tale na Super Fund. E tekivu kina na vakacuru ilavo, e mai Niusiladi mada ga na kena ivakaraitaki. E compulsory ya me solia mai na matanitu e dua na kena iwase me dola. Sa qai solia na kabani o cakacaka kina, se na tabana ni matanitu o cakacaka kina, vata kei na nomu okooko o iko. Ni sa qai lako tiko na vakatubu ilavo, sa qai na ka e solia na nomu employer vata kei iko, sa qai kau na sede ya ki na dua na tobu levu e commission taka na matanitu. Me eda kaya beka na vei savings lalai qo sa qai kune me dua na ulunivanua ni lavo levu me sa qai invest taki ena vanua me vakatubu ilavo vua na matanitu, qai vakakau lesu mai ena vanua eda vakacuruma kina na ilavo ya, e. Ia e dua na rai ni ra vanua makawa e yavutaki vakavinaka na nodra tuvalaka na nodra ituvatuva o ira na veimatanitu lelevu vaqo. Eda kalougata kina o keda da mai tu i ke ni na rawa vakarawarawataka na noda digidigi ni vakarautaki keda tu na veivanua ni mamaroroi lavo vaka oqo, e. Keirau a veitalanoataka tale ga na bogi e so na ka e sotavi ni gauna e vakarau kina na vakacegu, na sausaumi ni vakacavacava na tax, e. Se o cegu mai na cakacaka, se o cakacaka tu ga, ena ka kecekece da saumi, ena saumi ga na vakacavacava. E rua na ka era dau kaya na vavalagi: na mate vata kei na saumi vakacavacava ena sega ni rautaka e dua. Io. O mate mada ga, o saumi mada ga na qara mo lai bulu kina. Vei keda na wekada da tu qo i vavalagi, e tu mada ga ratou na funeral directly, eratou tukuna mai me vakacavataki na nomu lai bulu. Io. Ka qo so na vanua torocake vaqo, e tu na grant e solia na matanitu me vukei iko na kena lai bulu e dua na wekamu. Io. So e va tu ya na rabailevu ni veika eda raica, sa keirau qai veitalanoataka na isau ni bili eda sauma ni da sa cegu. Io. Ke da tiko na veikoro vakavavalagi, na rate o na sauma tu ga, na sega ni rawa ni saga. Kevaka o rede, o na sauma tale ga ya. Vata kei na veigacagaca ni bula e keirau veitalanoataka na bogi, na sau ni bula ni gauna da cegu kina, ena toro cake tiko ga, sa qai vakatau kina na noda vakatulewa, e. Au vakabauta ke ni raica na katokatoni na bogi se na tolu na macawa ni macawa sa oti, tolu na siga ya. E levu sara na ka eda rawa ni da na vulica kina, e. Vei ira era vakasema tiko mai, dua na ka nodra marau. Vei au tale ga vuniwai Tereso, taleitaki rua na wekada, o Mr Semi Tukana kei Ratu Navara, na veitalanoa ena bogi nikua, au nanamaki mo rogoca e levu na ka mo vulica mai vei rau. Me vaka na vatavata qo, o keirau mada ga levu na ka keirau vulica. Vei ira kece era mai talanoa i ke, e tiko e dua na ka, kevaka tiko vei keda na yalo ni via vuli, me da dolavi keda, ena levu na ka eda vulica ena veitalanoa ena bogi nikua. Au sa nanamaki mo vakarogo tale ga vei rau. Vinaka vakalevu vuniwai Tarisi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Tou na gole sara mada vei Navara, keirau mada ga ni o vakabula ga mai, ka wasea tale ga mai na ulutaga tou sa nanamaki tiko kina me tou na veitalanoa ke levu. Vinaka. Vinaka, dou sa bula vinaka na wekaqu, bula vinaka Yano. Vakakina vei kemudrau na vuvale o weka, e Doctor T. Tou mada ga vakavinavinakataka na vatavata qo, vaka tou se bau veitalanoataka, sa oti qo e va na yabaki. Sa dua na ka na levu ni vuli, qaravi ka rawa mai kina ena loma ni nomudrau veiqaravi. Solia toka kina nomudrau gauna, na nomudrau iyau, nomudrau nanumi Viti. Na ulutaga sa sega wale ga ni veitalanoa i ke. Sa levu era sa rawata kina na tiko vinaka, ra rawata kina e so na ka lelevu sara mai na sema tiko ga mai, na vuli tiko mai ke. Ko nanuma kina me tou mai veitalanoa ena yakavi nikua, kila ni dua na bolebole levu tu vei keda. Sega ni yaga meu vakamacalataki au tale ga ni sa levu vei kemuni na vakarorogo tu mai, sa na kilai au, kilai iratou na wekaqu keitou veitomani ena yakavi nikua. Na kena, na noda qaravi ogaoga ena vakasama ni ko rau sa vakaraitaka tu o weka na noda vakanamata yani ki na gauna e dua na siga ena cavuka kina na veisaumi na veimacawa rua. Da sa na cegu yani, da na laki tiko ena vanua da nanuma me da na laki tiko vakacegu kina. Ia, ni bera ni da yacova ni ya, e vakarautaki kece yani na ka me baleta na yaco kea. Levu na ka eda sa qarava tu na gauna oqo ka sa ivakalatilati tiko se vakasugusugu tiko ena noda rawa ni da lako ena vakacegu, da laki, sa da cegu mai na cakacaka, da lako ena bula vakacegu, ni da vakaraici ira na wekada, da sa uasivi keda na sa bau tu i valagi, eda raica na duidui vei ira na Australia mada. Na yabaki ni bula ni drau veitalanoa dua, e dua me tukuna na yabaki 70, ira na kena vo, ira na qase cake, ra tukuna o se gone sara. Sa 70 ya. E dua tu na ivakarau ni bula i ke. Io, ni qai raica tiko, o ira na taro tiko ya so sa 80 vakacaca, so sa 90, sa voleka tu na drau na yabaki. Se ra cakacaka tiko ga. Era se draiva katavila tiko ga. Au na vanua mai tiko kina qo, e country, na farm se ni tai vayala na vanua lakova. E levu vei ira qo generation na kena cicivaki tu mai na qaravi ni teitei na farm. Era sa laki retire, semi retire, era yacana tu ga na semi retire. Se ra vakacici katavila, se ra teitei, se ra qarava sara tu ga na cakacaka ga era cakava mai na dua na gauna, sa ra retire, se caka tiko ga na cakacaka. Sega ni dua na gauna ni cegu. Io. Vei keda me da laki yacova na ivakatagedegede ni bula ya, na rawa ka ena vakasama ya, e levu na ka ya na me veisau. Au sa wasea tiko mai vakalailai na vica na gauna na volamata. Na bula vakaivakarau. Dua na ka eda sa malumalumu kina na kawa iTaukei. Au vakataki au, au vuli tale ga kina. E yaga meu veisetaka so na ka na noqu bula vakataki au, na noqu matavuvale, me vakaivakarautaki na ka, me vakaiyalayala na ka, me rawa ni vukei keda, vukei au. Na noqu vakanamata tiko yani na vakasama ni gauna, dua na gauna na oti mai kina na cakacaka, dua na gauna da na cegu mai. Da na lako, me sa vakarautaki tu na ka kece. Wili kina o ira na luveda era muri tiko mai. Me ra vakarautaki ira, me ra vakavulici, me rawa ni ra self-sufficient na gauna era sa yacova kina na gauna me ra sa vakatulewataki na nodra bula. E kena qaravi na ogaoga. Au wasea tiko vei iratou noqu itokani na bula vakaivakarau. Ni da raica vata kei na bula ra bula mai kina o ira na noda qase era sa liu yani, o ira na tukada, na tubuda era sa liu vakavica. O ira sega ni dua na ka e caka vakacalaka, sega ni dua na ka e yaco vakasauri. Ka ga e yaco vakasauri vei ira na mate. Ni yaco vua e mate, era sa vakarautaki ira tu na ka kece me baleta na nona leqa e dua. Au vakavinavinaka kina na vatavata oqo ni rawa, nuitaka ni da na veitalanoa ena yakavi nikua, ni vakavure vakasama vei keda kece. Vaka au sa vakaraitaka tiko, sega ni ka ni vuli vei kemuni, ka ni vuli tale ga vei au, vakavinavinaka ni ratou tiko na noqu itokani oqo. Ena vanua duidui ratou veiqaravi kina, na kila tiko vei ratou ni da na veiwaseitaka kece me rawa ni basika kina na gauna vinaka vei Viti ena veisiga ni mataka. Dua na bolebole levu, it's a long road ahead, but we have to start somewhere. I think na vica na siga sa oti mai me yacova mai nikua, ni na oti nikua sa rawa ni vakavure vakasama vei keda. Na vakasama tiko ga noda vakarautaki keda. Sega ni lagilagi keda, baleti ira tale ga na noda kawa era muri mai, ira luveda, ira na makubuda, era na qai muri mai. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Navara, dina taucoko, na bula ni vakavakarau, dua dina na ka e totoka, ni da dau raica vei ira na noda qase, au kila ni nikua, eda na rai lesu tale tiko. Eda raica lesu tale tiko na ka ra dau cakava mai na noda qase, e yaco mai vei iratou na noda itubutubu, eda na qai raica na cava mada eda rawa ni da vulica mai vei ira, me rawa ni da veisautaka beka eso na ka eda cakava tiko ena gauna oqo. Me vaka sa tukuna o Navara, eso na ka da veitalanoataka nikua, eda vuli kece kina. Koya gona kina, au via sureti kemuni na vakarorogo tiko mai qo, kevaka eso na ka o ni vinakata mo ni wasea mai, sa soli tu na galala mo ni taipataka mai na nomuni vakanananu, ke so tale beka ga na nomuni taro o ni via taroga mai vei iratou na turaga eratou sa tiko qo, me ratou na mai veiwasei nikua ni cakava vaka kina. Qo na noda ivatavata kece. Gauna qo da na sureti Semi Tukana me vakabula mada mai vei ira na vakarorogo tiko mai qo. Vinaka vakalevu marama Yanu, Doctor T, tiko tale ga turaga weka. Au marau vakalevu ni bau nanumi au tu mai na wekaqu qo. O turaga Yanu, Navara, nona qiri mai vei au, message mai vei au, me keirau tiko tale ga, meu tiko ena nodatou veitalanoa ena yakavi bogi nikua. Taumada, na noqu rai o yau, na bibi ni veitalanoa tou na cakava nikua, e usutu sara ga ni yavu keitou a bulia kina na vatavata, noda vatavata vou na kawa iTaukei na Sole. Au tukuna tiko ni qo na noda vatavata na kawa iTaukei, dina ni gauna qo se tiko vei keitou na majority shares beka. Ia, sa tiko na veivosaki me na noda kece. Me noda kece na vatavata oqo. E usutu ni veitalanoa oqo na vakavakarau ni se siga toka. E? E sega ni yaga me da qai, ni gauna sa lai yaco kina na leqa, sa da oti na gauna ni noda cakacaka, se dua beka na leqa e yacovi keda, me da qai veiraiyaki vaqo, me da vakararavi vei ka qo, vakararavi vei ka qo. Sa tu mada leqa i sana qo, sa tu mada leqa i sana qo. Sega. Na vakavakarau ni se siga toka qo, o keda sara ga vakayadua na lewe ni vanua. Keimami na tiko mai vanua, vata kei kemuni na wekada ni vakaitikotiko mai na vanua tani. Keda na wasea kece na veitalanoa na bogi nikua, baleta sa dua na ulutaga bibi. Na noda saga me da vakavakarau ki na veika e tu mai liu, so na ka eda kila, so na ka eda sega ni kila. Ia me da tu vakarau. Na vanua ya e na kau mai kina na ulutaga ni vidavidai vakavuku, se na kena vakayagataki vakayalomatua na noda ilavo eda rawata tiko mai na gauna se da bulabula vinaka tiko kina oqo. Koya beka ga na vanua ya, marama Yanu, na tabana ga ni vatavata, na kena vakayagataki kei na veika keitou sa cakacaka tu ena gauna oqo. Au na via vakamatalailaitaka sara ena nodatou veitalanoa ena bogi nikua, na vanua eda rawa ni vukei kina. Sa levu na financial literacy. Na levu na program ni financial literacy sa lako tu qo. Lako tu mai qori vanua tani, lako tu qo mai Viti. Ia, a leqa se tu ga. Ia na gauna oqo, na gauna sa tekivu me vakatetei kina na itukutuku me baleta na Sole, sa sega tale ni dua na ulubale. Baleta ni sa tiko e dua na vatavata ka rawa ni na vukei kina na noda vakavakarautaka na veika me se vidavidai vakavinaka na noda ilavo ena veika sa tu mai liu. Koya beka ga ya, marama Yanu, na tabana au na via vakamatalailaitaka toka ena nodatou veitalanoa ena yakavi nikua, baleta na tukutuku bibi se na ulutaga bibi tou na veitalanoa tiko kina ena bogi nikua. Vinaka vakalevu. Se vinaka, vinaka vakalevu sara Semi, totoka vakaoti, eda raica ni sema vinaka sara ga na veitalanoa nikua, vakauasivi na veika ena gadrevi na vakayacori ena porokaramu dou, ena nomudou tabana ni bisinisi na Sole, e? Me vaka nomu tukuna tiko, qo na noda ivatavata, vei kemuni na vakarogo tiko mai, qo e dua na dina na veitalanoa eda na veitalanoataka kina na cava meda cakava. Me vaka sa kaya tiko ya o turaga Yanu, sa levu na porokaramu sa tu, e. Ena macawa sa oti au a vakamacalataka tiko e tolu na pa, three Ps, e. Matai na planning, karua na priorities, katolu na practical. E, ko na practical sara ga ko tou na veitalanoataka nikua, the third P. Na cava meda cakava. E, tou sa na tekivu sara yani na veitalanoa oqo, na gole sara yani oqo vei Navara, me vaka na ulutaga o ni a vakaraitaka taumada mai, oti au na qai dolava vei rau na turaga vei Master Vunidilo kei Semi me rau na qai tomana na ulutaga o ni a tuvana mai Navara, me usutu sara ga ni nodatou veitalanoa nikua. Vinaka Ratu. Vinaka, Doctor T. Au vakavinavinaka na ulutaga ko sa tou veitalanoataka yani qo ni lesuva tale ko na bula vakavakarau ena gauna ni cegu, e. Oti ya, ni sa vakaraitaka tiko na rai lesu. Kei na dua na ka, oqo e dua na ka era dau cakava tu ga mai o ira na noda qase vei keda na sa 50 lako cake. Da se rawa ni da nanuma lesu tiko na ka dau yaco ni da se ka lalai mai. Era cakava o ira na tukada, o ira na noda itubutubu. Na gauna oqo sa dredre mo raica. Sa tutu yadua me da se raica na, ko na practical, ko na ka ra cakava na noda qase e liu me baleta na nodra vakarautaki ira ena veisiga ni mataka. Levu vei ira era sega ni vuli vinaka, e sega ni ra lako kece ni university, sega ni ra vakaotia kece na primary, na secondary. E so ra noda, ra tukada e liu, ra kalasi 1 ga, kalasi 2 sa biu na vuli, ra sa lesu na koro. Dua na ka era, ko au sa vakavica au tukuna tiko, na nodra, na tuvatuva ka baleta na nodra veisiga ni mataka e sega ni cala. Ni o raica vata kei na noda, na vula vakaviti, na ka e vakayacori sa January, era sa kila sara tu ga na cava me qaravi ena January. Ni qai mate na January, sa mate vata kei na itavi me qaravi kina. Me yacova ni laki yacova tale na vakavakarau ki na siga ni sucu. Au vakaraitaka tiko na nodatou tiko, tou veiwasei tiko mai tiko na nodra qarava na ogaoga, ka dua na ka e sega ni rawa ni da cakitaka, sega ni dua vei tiko vei keda na gauna oqo me na vakacala na vakasama oqo, ka ni noda qaravi oga mai Viti, sa dua na ka sa vakadravudravutaki keda. Sega ni kai, sega ni tukuni me da sa kua ni qaravi oga kina, e sega. E tiko ga na kena gaunisala e dodonu me da qarava, me rawa ni mamada kina, ka icolacola, ka rawa ni sotavi kina na veitabana tale eso noda bula vakavuvale. Ni o veiwalitaka vei iratou na noqu itokani, o qai liu na, ni qai dua na itubutubu, ni rau qai tauyavu dua na matavuvale, rau qai sucu na gone, sa tiko na ka me baleti ira. Keda na vakaluveni tagane, eda sa kila tu na levu ga ni tagane, na levu ni tabua me vakarautaki, na levu na magiti me vakarautaki, na ka me vakarautaki baleta na nona veisiga ni mataka. Ni sa yacova yani na vakasama ni gauna me sa laki bula vakataki koya kina, tauyavu na nona matavuvale. Ia, ni bera ni lai yacova ya, dodonu me sa vakarautaki. O ira kai valagi, ni qai sucu dua na gone, sa tauyavutaki e dua na akaude me baleti koya. Qai toso tiko na gone qo, sa toso vata tiko ga na kena vakatawani tiko na akaude ya. Ni gauna qai lai yacova kina na nona yabaki 18, e so yabaki 18 ga sa voli property sara ga. Tamani lavo ga, maroroi mai na nona yabaki dua, na nona loloma ni siga sucu ni yabaki dua, na veiyabaki kece e lako tiko ni lavo. Mai na nona spending, so vei ira qo era vakavulici na nona spending ni lako i vuli, era maroroya, laki deposit-taki tale va nodra account. Ni qai oti mai ya, sa rawa na ka me baleti ira. Io, lesu tale ki na bula vaka, na noda bula o keda na kawa iTaukei. Na kena vakaituvatuvataki na ka kece, vaka au sa vakaraitaka, na ka ga e sega ni vakarautaki na mate. Ya na oga e sega ni vakarautaki. Io, ira, e se bera ni dua na leqa yaco, ra sa vakarautaki ira oti tu. Au vakaraitaka tiko vei iratou na wekaqu. O keda i liu, eda sega ni kila na cava na meteresi. Ka vou vei keda qo na meteresi. O keda na ka ga da kila na meteresi i liu na ibe, ni kena vata veivavai tu na ibe na imocemoce. Na ibe sara ga vata i koya e buli e dua na loloma mo davo toka kina. Oti e dua na vula da sa raici ira na bui ni gone sa lako mai, io, samaki mada me vasigani na ibe. Oti. Na vale sega ni vakasili. Me ubi tu na loma ni vale. Da rai tu ga, da davo tu ga na ka, da sa raica na ivivi era sa laini tu. Qo baleta na gone i ka, qo baleti o tutu sa qase sara tiko sa. Sega ni tu ni vakamanamanai kina na mate, era sa vakarautaki ira tu ga, baleta ni gone, ke sa mani dua e leqa ko se bera o koya, lako. Lako mada kina, sa liwa o koya, sa na vakayagataki kina. Oti ya sa baci tekivu tale, back to square one. Tekivu tale na talibe, lako tu ga vei ira na marama. Ni qai dua na cauravou, ni sa cauravou mai na yabaki me sa vakavuvale. Sa na tukuni tiko vua na ka me, ke sa ready, tukuna mai. Au sa vakarautaka tu na ka me baleti iko. Vaka tu ya, au da qai sili, au sili. E ka vakauiui mata na veidrotaki, ko sa yaco tu vakalevu na gauna qo. Da qai raica ga sa curutaki mai vale o yalewa. Sega tu ni dua na ka e tu me vakarautaki. Sa qai caka vua tamani gone, sa qai veicegu wavoki. Dua na kerekere, ni tou lai bulabulataki gone mada qo, sega tu na ka vei au, rawa ni tou qai veivuketaka mada me sa lai caka na bulabula. Me vakavinakataki tale kina na gaunisala ni veiwekani ko sa vakamavoataki ena vuku ni veidrotaki. I liu sega. Na ka kece e vakamuri ena tukutuku tu. Ni qai yacova na vakarautaki sa lakovi, lai duguci yalewa, lai tukuni, vakaraitaki mada. Oti sa qai lai duguci, sa qai vakani tiko gone yalewa me yacova na gone caka kina. Qo e soli vata na kena gauna. Yabaki dua sara ga me vakarautaki. Na vuna yabaki dua kina baleta e tei na kena magiti, susu na kena manumanu, e qolivi na kena ika tu na ba ni ika laki tu kina na ika, na bi ni vonu, na qolivi mai na vonu laki tu kina. Ra bula tu era ni sivi ena dua na yabaki ra tu kina. Vaqarai na kena iyau, na magiti, na kena iyau, na kamunaga, ke vinakati na tabua, ra kerei. Ni lai kerei mai, ni sa vakayagataki oti, e vakaisosomitaki ena vakasama sara ga, lai kerei mai kina. E vuqa vei keda qo, lai kerei mai, sa qai, au na qai sosomitaka. E oti tale rua tolu na yabaki, se vaqara tu ga na kena isosomi. Sa guileca na, sa laki mavoa tale ga kina na noda veiwekani, ena kena vosa ga me vakavinakataki. Sa da lai vakadravudravutaka tale e dua, ka sega ni dodonu me ogaoga na ka baleta ga na nomu vuvale. Au tukuna tiko ya, na kena vakarautaki vinaka sara tu ga na ka kece. E vakaituvatuva. E sega ni dua na ka e yaco vakasauri. Ko au sa vakaraitaka tiko yani. Yacova ni laki sucu na gone, na ka kece me baleta na gone. Ni ra vakarautaka kece tu era na noda qase e liu. E sega ni dua na teitei mai na iteitei, e sega ni dua na gauna era dravuisiga kina. Ni caguna ika na magiti ni yabaki, na kakana ni yabaki, na uvi mada ni tei. Ni gauna e cavu kina, sa cavu tale ga kina na kena vakasama na ka kece me qaravi kina. Na Siga Tabu vakayaca kece mai na, da vakasamataka eda se bula na gone ya mai na koro. E sega ni dua na Siga Tabu, se sega ni dua na siga me vakayaca, meda sega ni kana uvi kina. Laki sega ni sucu mai, da se raica ga na uvi ni se qiqi tu na yabe ni kana. Na kena, ni qai cavu mai na ka sa toka na lololo me maroroi kina na uvi. Sa tu vata sara ga na kena iwasewase. Qo me itei tale na loma ni gauna sa na tei tale kina na uvi. Qo me vakarautaka na soqo baleti ka. Qo na ka baleta na siga ni mate. Qo baleta na Siga Tabu ni tama, na Siga Tabu ni tina. Qo baleta na siga ni sucu, na tawase ni yabaki. Sa tekivu kadre mai, laki beti na sucu sa tu mai. Me kakua ni tubu, me maroroi toka ga na kena. Qo na ka kece ya. Na yaqona, e sega ni yabaki rua ga, yabaki tolu sa cava. E vakaituvatuva tu, era tiko na kena tei qo, oti e vica na vula se baci tei tale, vakaitavi. Sa cavu qo, koya ena waraka me yacova na gauna sa raici kina, sega ni dua na ka e musu dole se takosovi na gauna dodonu me matua kina. Koya ko ra vutuniyau tu, levu keda mada me vakila tu qo na nodra tuvatuva ka vakavinaka mai o ira na tamada, o ira na tukada, o ira era sa liu yani vei keda. So sa dua na bolebole vei keda na gauna qo, na da saga me da veisautaka na ivakarau ni noda bula. Da just back to basics. Na ka ga ra kalouca vakalevu na luveda na gauna qo, ra sa sega ni raica na bula kedatou se raica vei kedatou mai na koro. Levu vei ira qo sa ra susu ga ni Suva, ra sa bula na bula e tauni, sa vavalagi na ka kece ga. Ra sa calata na bula ko da raica mai o keda ni se qai tubu cake mai. Na qai vakananuma lesu na noda kalougata o keda, baleta ni sa raica e levu na ka practical sara ga na ka ra cakava. Ra vakamuria sara tu ga na gauna kece. Na dabe na gunu yaqona vakabalavu, sega. Ra qai dabe ga ena soso yaqona na gauna e laki caka kina e dua na veivosaki me baleta na kena ga maroroi, qaravi na ogaoga ni vanua se na koro. Ia oti ga ya sa ra veisukayaki. Sega na dabe tu me va, lima, ono na aua, laki mosi mai na dabe, tou sa tiko vakasaga na gaunisala. E logaloga vinaka kina na dabe. Laki rua, tolu mai na kaloko na mataka lailai. Yadra mataka lailai, sa overlap tale tu na ka dodonu me caka na siga tarava. Sa lai vakacala na ituvatuva ni nomu qarava na nomu ogaoga na siga tarava. Vaka tu ya na vanua da sa toka kina na gauna qo, a sega ni da qai vunitaka. Ia, sa vurevure sara tiko ga na noda sa vakamalumalumutaki keda kina, eda sa sega ni rawata vakavinaka na ka dodonu me rawata. Vinaka, vinaka vakalevu sara Navara, na nomu tekivuna mai ena ulutaga totoka eda veitalanoa tiko kina ena siga vinaka nikua, na vakavakarau, vakauasivi ena noda soqo, e? Soqo vakaviti, soqo ni vuvale, se na soqo ni vanua. Na sureti rau na turaga rua me rau na vosa mai ena vuku ni veika sa tekivuna rawa Navara, Master Kali, rawa ni tekivu mada mai vei iko, qai gole vei Semi. Na cava e rawa ni drau wasea ena veika drau lako curuma tiko ena nomudrau dui bula yadudua, ena usutu bibi sa tuvani rawa mai ya, na bibi ni noda vakavakarau, se tuvanaki na ka ni noda vuvale. Vinaka vakalevu sara, au vakarogoca toka na nona vakamacala o Ratu Navara, au vakasamataka tiko na gauna sa veisau vakalevu, e dua na itabagauna ya era bula mai kina noda qase, me vaka e vei keimami susu mai ena koro eda raica na veika kece qo e matanataki. Na gauna qo sa turaga levu taudua na ilavo, meda kaya beka, e rawati vakacava na ilavo, e caka na kena vuli, so era vuli vinaka, so era caka bisinisi, e sa meda vakasamataka na noda qase liu, e dua ga na domo ra rogoca. Sa bera ni ra lako mai na vavalagi, era sega ni kila o ira na cava na qaravi lotu, sega ni kila o ira na cava na qarava na matanitu. Ko na ka kece eda raica sa mai vakaogaogataki keda baleta ga ni sa veisau na gauna, e. E liu era tiko ga na nodra itikotiko, era qarava ga na nodra turaga. E, koya e rawarawa kina mera vakarautaki ira baleta ni ra mamakuti, era qai dau cakacaka vata, e. Ko na concept da kaya tiko beka vakavavalagi na solesolevaki ya. Eda kaya beka na gauna ya e rau veirauti vinaka baleta na nodra draki ni bula, e. Ia na gauna nikua da vakasamataka tiko na nodra iyau ira na kamunaga, e, na kena vakarautaki na magiti, vaka ka tiko ya o Ratu ya, e. Na kena tuvalaki vinaka kevaka e dua na cauravou e vinakata me sa dua na nona lewe ni vale. Io. E sega walega ni vakavakarau na nona itubutubu, era vakarau na nona mataqali, era vakarau mada ga na lewe ni yavusa. Kevaka tiko na nona isema ena vica na koro, era vakarau tale ga, e. Baleta ni koya ga na ka era qarava tu ira na tukada. Era vakarau kina vakavakarau. Nikua, au vakasamataka tiko mada ga mai na koro qo, au lako na koro qo. E dua na siga rawa ni rua se tolu na kaci na koro. Na nodra soqo, soqosoqo vakamarama. Sa qai lako mai na ka e vinakati vua na lotu. Sa qai caka mai o ratou na valenivolavola ni yasana. Ena dua na macawa, na nodra qaravi colacola o ira na wekada, e sa sega tale ni ka ni lasa, e. E sa qai ra tu o ira na noda liuliu ni koro kei ira na turaga ni koro me ra tuvalaka na nodra ituvatuva. Au vakasamataka, au a bolo dina mai na nona bolo tiko na qase. Na gauna e liuliu kina koro kina o koya, e tukuna vei ira na lako mai me ra mai cakava na nodra ogaoga na matanitu, na lotu. E tukuna vei ira, dua ga na macawa me qaravi kece kina na ogaoga ni kauta mai. Na vo ni tolu na macawa, ena soli na galala vei kemuni na koro mo ni cakava na nomuni cakacaka. Sa qai ra qai wase vakaveitacini me ra dua yacana mai na koro na teitei soro, e. Era dua na ilala, ratou teitei wavoki. Au mada ga vakadinadinataka na gauna ya, e sega ni dua na dravusiga eda raica na koro, e. Ia, na gauna vata ya, me na yacova na nodatou generation nikua. Na ka ga e bibi, au vakasamataka tiko na ulutaga qo tou veitalanoataka tiko, me tiko na nona ituvatuva ko e liutaki keda. Kevaka e tiko ena koro. Io, me ratou veirogorogoci o koya e qarava tiko, e liutaka tiko na lotu, vata kei na itukutuku e lako mai vua na matanitu, mai vei iratou na tabana ni vuli ke tiko voleka na koronivuli. Me ratou veirogorogoci tiko ga o liuliu ni koro vata kei turaga ni koro. Da vakasamataka tiko na turaga ni koro is the agent ni matanitu. Ia. Levu na gauna caka tu mada ga na kaci e liutaka o turaga ni koro, sega ni kila tu o liuliu ni koro. O koya o dua na ka au vakadikeva tiko vei so na wekada ra vakarogo tiko mai, so na ka ya me, au vakabauta me veisautaki me tiko na veirogorogoci. Communication, e? Mai na koro da kila o ira na tukada sa levu ga na levaleva, e? O koya sega ni me tukuna mada ga ni me caka dua na ka qo. Kena ibalebale e dua na draki ni bula me keira veitalanoa kina, me vakarawarawataka na bula vei ira na lewe ni dua na yavusa se dua na lewe ni koro, e? Ia, na gauna ya sa veisau mai vakatotolo, nikua sa turaga levu ga na ilavo, Semi. O koya ga e mai na koro, vakadinadinataka ya. Ke dua ka tiko o kaya e liuliu ni yavusa, qai sega nona ilavo, sa sega sara ni dua ka oti koya. Vakalevu, e? E sa vaka sara ga na veisau. Se kevaka e dua e levu tiko na gusuna, qai sega ni dua na ka rawata, sa vakaloloma ga ni na vosataki koya me tiko lo. Veitalia kevaka e turaga levu mada ga vua na nona itikotiko, e? Kena au mada ga na noqu rai ni rogoca tiko na veitalanoa qo, na veisau ni gauna e dau dredre vei keda meda wasea na veika vakailavo se na ogaoga vakavanua, e? E vaka e dua na kena vosavosataki, e vaka eda basoko vata kece ga na ka kece. Qai dua na vosa vavalagi ga, we want to save face, e? Ni lako mai dua na ogaoga, iko sega ni vinakata mo madua. Ia, ni sega na nomu ituvatuva mo tuvulaki iko vakamatau, o na kune madua, se o na lai kerekere, se o na lai vakasoqoni ira na wekada ni o sega ni o vakarau tu o iko, e? Vakabauta e lesu tale ga na veitalanoa ya ni kevaka o vakarautaki iko vakavinaka mada ga, ena rawarawa na ka ena vakayacori. O keitou lewe na lima na tagane. Ena gauna eratou vakarau lai caka kina na nodratou iyau o ratou na tuakaqu na watidratou, o na qase e kauta tale mai o koya na veika era dau caka e liu. E vakamatea e dua na manumanu levu ena koro, vakasoqoni ratou mai na lelemu na koro, qai tukuna vei kemuni, qo na nomuni kana mo ni vakarautaki kemuni. Qo na levu ni kamunaga keitou sa rawata, sa vakarau tu qo e vica na lori me usani kemuni, sa vakarau tu qo e vica na ivivivibi keitou sa rawata. Au raica e mataqu, e, na veika e vakayacora. Ena gauna koya nikua au sega ni vakabauta ni na rawa. Baleta sa dredre, e, qai dua qai tiko vua na kamunaga, sa rawarawa me lai volitaka me rawa vua na ilavo. Sa vaka tiko ya na noda rai, e, se kevaka e dua sa toka vua e vica na dua na loga dalo levu, sa viavia 5 na dola 1 na kilo na dalo nikua, Semi. Na kena sau levu na kakana, e. Sa rawarawa me volitaki se na yaqona. Ia, sa sega ni rawa ni o volitaki yaqona mo waraka dua na nomu soqo, ni vinaka na veni ni yaqona. Sa vinaka cake mo lai volitaka mo rawata mai kina ilavo me qaravi mada ga na bula i vale. Ia, e lesu tale ga mai ya, dua na ka au vakadinadinataka ga qo, eda na raici ira ga na noda itubutubu. Au mada ga au vakadinadinataka ni bula vakaivakarau o ira na tamada ena noda vale, e curumi keda tiko na ka ya. E vaka keda tou na mai veitalanoa tiko qo, au vakabauta ni da lesu tale vua na noda tou dui vuvale yadua, o ira na tamada, au vakasamataka mada ga ratou noqu ta, ratou voleka na ratou le 10 vakacaca. O keitou me yaco vei keitou, keitou lewe vitu taucoko, e. Ia na raica kece na nodratou bula ratou tiko e vale vei keitou, e vaka tiko kece ya na rai. Baleta eda raica tiko mai vei tamada, e. Kena ibalebale na dua na generation vei keda ga me vakasucuma na bula ya, na bula ni vakavakarau kei na bulabula ni tuvatuvanaki. Ia, vinaka. Au sa cegu mada, au solia mada vei Semi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Master Kali, Semi. E, sa vinaka vakalevu weka. Dou vosoti au na wekaqu. Na nona talanoa toka o turaga yani, nona tukuna tiko na noda bula cake mai na koro. Dou vosoti au, kedaru daru bula ga mai Nabua. E sa dua tani na noqu marautaka na talanoa na kayavi nikua. Na nomudou talanoataka mai na nodra vakavakarau mai na koro me baleta na vakavakarau ni soqo. Na soqo koya me, ko mada turaga, nomuni tukuna tiko ni vivivi sa ra tu vaqo i cake. Au na gauna au tu, baleta au a sucu ga i Nabua. Au sucu ga i Nabua, au tubu cake mai, keitou toka ga dua na vale vakacevaceva ga. E a mani, io, e sega ni dua na vivivi au raica i cake. Ia dua na ka au raica, o ira kece na wekai keitou era lako mai na koro, na taliaba, taliaba i vale. Na veigauna kece era lako mai kina era na dabe, era na talia tiko na yaba. E? Ia o yau e levu na taro e tu vei au. Na noqu taro o yau, se cava sara mada e veisau vei ira na tukada, vei ira na tubuda era sa gole yani. Na cava mada era sa rui dau vakavakarau kina vakavinaka? Na cava e sega kina vei kedatou me datou vakavakarau kina vakavinaka na gauna oqo? Au Au taroga tiko na taro ya au saga tiko me dua na kena isau vinaka me tou na veitalanoataka na bogi nikua. O yau mada ga vata kei au. Au na kauta mada ga mai vata kei au. Na gauna oqo, i liu, au dau yadra tiko na vica, veimama na 7, 8 na kaloko, au qai dau tu ina neitou valenivolavola, so na gauna 9, veimama ni 9. Baleta ga ni noqu kabani. Ia na gauna oqo au sa yadra na 4. Qai 6 na kaloko au sa tu i valenicakacaka. Au sa tu i valenivolavola. Au sa saga meu veisautaki au mada ga na noqu vakarau ni bula mada ga vakataki au, meu vakavinakataka na noqu tabana ni cakacaka. Au marautaka vakalevu vei turaga weka na nomuni kauta cake mai na mamakutu. Au sa qai raica kina i ke na kena vinaka na noqu dau lako, meu 6 na kaloko meu sa tu i valenicakacaka, meu qarava vakavinaka na noqu cakacaka. Qai 4 na kaloko, se bera na traffic jam mai Tamavua, au sa tu tale i vale. Qai 9 na kaloko, daru sa malumu sara ga na yago, sa moce sara ga. Qai 4 tale na kaloko na mataka, au sa yadra tale. Au sa cakava na noqu quiet time, na noqu sokalou. 6 na kaloko sa tu tale i valenicakacaka. Au marau gona kina ni tou veitalanoataka na ka oqo, baleta na mamakutu kei na bula ni vakavakarau, e rua na ka au sa raica tiko ni vaka e vuna tiko, e vakavuna tiko na leqa ka tou mai saga me tou veitalanoataka na kena iwali ena bogi nikua. E? Qai muri mai ko Sole. A mamakutu mada ga kei na cakacaka vakaukauwa me caka. Ia, me vaka tukuna tiko turaga yani, kevaka eda gunu yaqona tiko me laki yacova 1 kaloko, 2 kaloko, 3, a sa sega ni rawa ni dua ka lai caka i valenicakacaka. Ke sa sega na ivurevure ni sede, na ivurevure ni lavo, e sa na bau maumau wale sara ga. Ya na vanua me tou na raica se na cava sara mada e vakavuna tiko na noda leqa o keda na kawa iTaukei. Vakabibi vei keda na kawa iTaukei. Tukutuku bibi, ia dodonu meda vakadilova sara vakavinaka, me rawa ni da saga meda vakavinakataka e dua na tabana ni noda bula, me rawa ni da vakavakarau vakai ira na tukada kei ira na tubuda era sa yali yani. Koya beka ga ya au via kauta cake mai na siga nikua, dua tani na noqu marautaka na kena tukuni tiko mai qo na nodra dau vakavakarau na tukada vata kei ira na tubuda mai na koro. Dina niu a sega ni bula mai na koro, e marautaka na yaloqu na veitalanoa vakaoqo. Ia, e levu na taro e vakavurea mai ena yaloqu ena yakavi ni siga nikua, kau taroga tiko kina na taro, se cava sara mada sa vakavuna na sega ni mamakutu kei na sega ni vakavakarau. Sa dri yani. Emeni. Vinaka, vinaka vakalevu Nabua, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti, au tale ga rawa ni kaya kina Semi, o yau tale ga au susu ga i Colo-i-Suva. Vakabula tiko vei ira na sema tiko mai Colo-i-Suva. Alfreda Florence, dou bula vinaka mai Colo-i-Suva. Au rawa ni kaya kina ni na ka tale ga qori au raica Semi vale, noqu nana marama dau tali, na tali sa lako tu ga. Na tuvatuva ka kei na vakayagataki gauna. Dua na ka au raica, dua na ka au sa vulica mai na veika ni tukuna ya Semi. Why are we not the same as our elders, e? Na cava na vuna eda sega ni tautauvata kina? E matai, sa sega soti na mamakutu, kei na kena ikarua, sa sega tale ga ni da vakayagataki gauna vakavuku. Dua na ka au raica ya vei na marama tinaqu ni na nona na mamakutu tiko vua, e. E totoka na veika e cakava, na talibe sa lako tu ga ni caka na soqo vaqo, o na marama tinaqu ena rogo toka dua na ibe. Sa qai dau vosa koya vei keitou na veitacini yalewa, e. Tukuna koya vei kemuni na, vei kemudou na yalewa, ni ko lako e dua na soqo, e rairai matau, na gauna oqo sa levu vei kemuni sa kau waqa ni vola, oqo na. Vaka ga e parofisai tu na marama tinaqu. Ka koya e rairai vinaka mo ni lako na marama, mo ni kauta tiko dua na nomuni ibe. E vakaraitaka ya na mamakutu kei na vakavakarau. Ya na ka au vulica vei na marama tinaqu. Kena ikarua, na noqu lai cakacaka ena Fiji Museum, au via lesu tale vei na ka tukuna o Navara, e. Tou suka, tou rai tale, me tou rai tale i muri, e. ena gauna na nodra, gauna na noda qase. Kevaka o ni vakarorogo tiko mai na tiko mai Suva, kevaka o ni gole na Fiji Museum, ena loma ni gallery, ni da curu ena matanikatuba, e tiko kina e dua na vale vakaviti, ena kena vaka na ivakaraitaki. It's a model, e? It's a Fijian bure model. Kevaka o na raica kina, voleka sara toka ga vei na waqa vakaviti na Ratu Finau. Kena curu ena loma ni museum. Io, ni ko rai vakamalua i loma, o na raica kina na veika e cavuta tiko qo o Navara. Na vivivibe, e tolu beka se va eratou toka ena ulu ni, na doka ni vale. Io, io. Se cava na kena, e cava na kena ila na kacu na koya vababa vaqo, Lavo? Na icoka. Qori, e? Au, na gauna au raica kina matai ni gauna, dua na ka e dreta sara ga na matamu. Au lai duri tu, me cala ga 5 beka se 10 na miniti. Au lai vakasarava tu na loma ni vale, au raica ni tale toka dua na marama, au raica toka vaqo na irara. Na vaka sara ga na vale makawa, e? Na nodra vale na noda qase. Na ka e dreta na mataqu na ivivivibe e toka i cake. Nona tukuna toka mai ya o Navara, e kauta lesu tale noqu vakasama. E rua ga na ka au via wasea ya. Na bula ni vakavakarau vata kei na nodra mamakutu na noda qase. Vinaka vakalevu vei kemudrou na turaga na nomudrau wasea mai ya. Lesu tale qo vei Navara, ke via tomana tale se na veika rau sa wasea mai na turaga Navara. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu na nodrau sa veiwasei mai na wekaqu. Lesu tale kina, au sa vakaraitaka toka weka na vakasama ni gauna qo sa turaga na ilavo. Koya ga sa tiko vua na ilavo, sa na kaukauwa toka na nona vosa, se sa na vakacola sau tiko na vanua cava ga e tiko kina, se tiko mai na koro, se tiko mai na tauni, se tiko i valagi. E tautauvata vinaka sara. Ia, qai da raica vata kina bula, ra se bula o ira mai, o ira na noda qase, na bula ni vakavakarau, e. Era vakarautaki ira vakavinaka sara ga. Wili kina, dua na ka bibi koya se qai vakaraitaka tu ga qo Doctor Tarisi, na vakayagataki ni gauna. Sega ni vakaveitalia e dua na ka au sa vakaraitaka oti. Na ka kece vakaituvatuva. Ni sa vakaituvatuva na ka kece, wili kina na gauna. Na kena vakayagataki na gauna. Qai 5 na kaloko se 6 na kaloko sa ra tekivu, sa ra tu mai vei keimami mai Kadavu. E teitei tu mai veikau. E so na vanua o taubale na 1, 2 na aua, qo yaco yani teitei. O just by the yakavi se the same routine, taubale tale mai na 2 na aua, so sa ra lai vavale veikau, so sa, io. Ke qai mani lakolako mo sa, ka au sa vakaraitaka oti ga, me da suka mai na yakavi me dua toka na tanoa. Na tanoa qori yacova toka na 12, 1 na kaloko sa qai lai moce. Oti sa qai nanuma na mataka lailai mo qai lai cakava kina. Kau sa vakaraitaka na gauna sa overlap kina na nomu schedule na dua na siga sa veicalati na nomu gauna ya. Ko ni namaka tiko na siga tarava me na lai vinaka kina. Sa na overlap na ka kece, sa na overdue so na ka dodonu me qaravi na siga Tusiti. Sa na laki toso me sagai me caka na Vukelulu, sa laki yacova na Vukelulu, sega ni vakaoti, sa laki cava e dua na macawa, sega ni caka kece na nomu ituvatuva. E wasea tiko na dua na gauna vosa tiko na bula mada mai na koro. Ke ra vakaituvatuvataka na nodra veiqaravi o ira mai na koro. Ke dua mada ga na siga, mai na Moniti ga kei na Vakaraubuka, o tuvalaka vakavinaka kina, tiko na nomu program na ira teitei, e. Ke vica na tiki na matanidalo nikua, vica na 20 matanidalo. Se 50 matanidalo. 50 na buka tavioka. Mai na Moniti me qai yacova na siga Vakaraubuka. Sa 250. Wilika na yaqona, tasi ga ya. Yaco ga na mataka, yaco ga na mataka lailai, sa caka. Io. Na gauna nomu lako, mo tekivu ena mataka lailai, vakayagataki gauna, e. Ni o raica vata kei na cakacaka o ra mai cakava tu ira na noda koro sa lako mai qo, na mai beti moli na ka va, beti vunikau. Na gauna ni nomu productivity, na manual work, mai na mataka lailai ga me yacova na 12 na kaloko. Sa tekivu me sa drop sobu sara ga na nomu performance. Veitalia ga kana vavinaka se cava, na laki yacova ga, dua na gauna sa na lutu sobu ga mai na yagomu me tukuna mai ni sa via rauti iko ena dua na siga. Na yagomu sa, io. Kevaka mo qai yadra sivia tu yani, sega ni o kana vinaka tiko ena siga, na bera ni siga oya, na nomu performance na sega ni vinaka. Na beti moli mada na kena ivakaraitaki rawarawa ga qo. Ke o feed vinaka tu, e moce vakayakavi, ni lako na mataka lailai sa veicaka kina. Ni mataka lailai sa lima na bini, ko na 1 by 1, e? 1 meter by 1 meter ko me. So na gauna, mai na tekivu na mama ni 5 se 6 na kaloko, qai lai 12 na kaloko. Sa o rawata kina e ono se vitu se lima, vakatau na kaukauwa. Mai na 12 me yacova na 3 se 4 na kaloko ni yakavi, kalougata ke yaco mada na kena veimama. Ni gauna sa na lutuki iko mai kina na kaukauwa ni sa bi na yago ni sa wawale. Ke mani o kana, se gunu wai vakalevu, wavoki o cegu vavinaka tale, o start tale. Era tu mai na koro, ke ra vaituvatuvataka vavinaka vaya, lako. Lai qaravi ena mataka lailai, lesu mai na koro i vale, mai cegu vavinaka, kana vavinaka, na yakavi, sa ra lai dua tale na toso, na vagataki ni gauna, e. Io, vei keda na tiko na vanua ni cakacaka, sega ni da vakuwai na vakasama qoka ni bula vakavakarau qoka, na kena vaituvatuvataki na ka. Na kena qaravi na cakacaka, sa rawa mai na ka sa rawa mai, ena ka dodonu me caka, na ka dodonu me kua ni caka. Na kena qaravi na kena vakarautaki, ko vakavuna au nanuma tiko ni me lako mai kina o yani na vu ni vakasama ni sole, na kena saga me maroroi na ka eda sa rawa, na vaka ga na nodra rawa ka noda qase me na tiko vakavanua, vaka kina vei keda na sa noda ivurevure ni lavo na cakacaka, ia me da vagataka tale na gaunisala ya, me rawa ni rawa vakavinaka kina. Noda cakacaka vagumatua ena sala cava ga eda sa rawa ka kina, na qai saga me da maroroya. Ia, ni sa lako ya, e so na ka e yaga tale ga me vakalailaitaki. So na ka e yaga me vakadeuci vavinaka, da raica vakayalomatua. Ko vakaraitaka tiko ya. Na oga, dua na ka ko sa vakaraitaka tiko, na last minute. O ira, na noda qase i liu, e sega na ka e tubukoso. Ka ga e tubukoso na mate. Na ka kece e vakarautaki. E vaka kina vei keda na cakacaka tiko. Ke o sa veinanumi, sa bulia na nomu oga, e au mada i vale, vata kei au, noqu matavuvale, vakasamataka vei iratou na nomu. O sa dau tukuna sara tu ga na oga me qaravi, na vuci me loma ni dua na yabaki, baleta me solia vei keda, me da vakarautaki keda kina. Ke o cakacaka se o tiko mai na koro, I still give you time. Mo rawa ni vakarautaki iko, mo rawa ni yacova kina na nomu takete. Solia vei iko na gauna. Ke o sega ni cakava na oga ni mataka, na sega ni dua e mate kina. Ia na nomu cakava na oga ni sega ni vakarautaka, ena vakamatei iko vakatotolo. E me matata tiko vei keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke sega ni caka ni mataka na bulubulu, ena sega ni dua e mate kina. Ia, ke o cakava vakasauri na cakacaka ya, o sega ni vakarautaki iko, ena mate ni uto kina, e sega na vakavuna vei iko na tubu ni dra, na vakavuna vei iko na lomaocaoca, na sega ni balavu leqa na bula. Da sa yali yani. Tarogi au dua na turaga ni valagi ke, na sa lesu vakavica mai Viti, sa qai tukuna o koya. Na cava e vakavuna vei kemuni na lewe i Viti? Ni kania na kakana bulabula. You eat fresh fish, you eat fresh veggies, everything is fresh. Your life expectancy is from 45 to 50. O keimami, e levu na ka keimami volia, it's already processed food. You're lucky enough if you have some gardening at home, kila, me stay tu kina so na kakana nodrau. E levu sa ra lai volia mai na supermarket. E dina ni tukuni tiko mai vei Ulis ni fresh. Ia sa vica tiko mai na siga, qai mai, e sega ni vakataki keitou, e cavu ga mai na siga levu, e yaco mai vale. Sa kari na kena niu, sa qai. Na ika se ribariba tu ga, sa lako loma ni kuro. Sa qai sara. Fresh vinaka sara tu ga. Io, na taro mada qai taroga. E cava eda sega ni bula balavu kina, ka ra bula balavu, ena vo me yacova tu na 90 na yabaki. Au noqu isau ga ni taro tukuna va. Qori na ka e dua na taucoko, e dua na ka e vale vei keimami. Na ivakarau kei na itovo ni neimami bula. Dua na ka sa vakamatei keimami vakalevu tu qo na neimami lomaocaocataka tu ga na ka me keimami bula kina na veisiga. Dina ni levu na ka era free vei keimami, ia how we manage ourselves. Koya vakavuna tiko na leqa, sa vakavuna tiko na tubu ni dra, sa vakavuna na stress, ko sa vuru tara tu ga ni mate levu, sa lai vakavuna na mate sureti. Me tarai keda kina, sa laki lekaleka wale kina na yabaki ni noda bula. Baleta gona da sega ni vakarautaki keda. Na vuravura ni veisau sa lako mai qo, e sega ni rawa ni dua vei keda e bula vuravura qo me tarova na veisau. Ia na noda adjust-taki keda, da manage-taki keda, me da bula ena loma ni vuravura veiveisau qo, koya na ka me bibi tiko vei keda. Da raica vata vei ira na noda qase, vakaraitaka tiko o Kali. Na gauna ya, duatani mai na gauna qo. E dina vakavinaka sara ga, e sega ni rawa ni da vakacala. Na gauna era se bula kina, sega ni kaukauwa kina ilavo. Io, dua na ka e kaukauwa kina, na vagataki ni ligadra. Na nodra vagataka na nodra gauna, kei na ikarua, na qaqalo ni ligadra, ni ra vagataka vavinaka. Ena gauna donu, kei na kena igu taucoko era rawata. Qai cava dua na yabaki, era sa veitalanoataka, o, sa bau maramarautaka tu ni cava dua na yabaki vaqo. Ra kila sara tu ga ni sa rawa vinaka na dua na yabaki. E wili kina vei keda. Kevaka eda sa cakacaka, da saga na noda igu taucoko me rawa ni da maroroi lavo kina, da rawa kina. Da raica mada vata kei ira na keda na sa cakacaka vata ira na kai valagi, da na kila vinaka vei keda veiwekani qo, da sa bula vata kei ira. Da raici ira na nodra manage-taka na nodra bula. Na gauna ni nodra vakacagicagi na holiday, sa rawa ni vakaveivosaki e vula ni cakacaka. Ni sa yaco mai na nodra gauna ni vakacegu, era sa cegu sara. Qai tekivu na January qo, sa ra tuvana oti tu na nodra gade i Europe na yabaki mai qo, sa book-taki oti tu na hotel. Vakatuyau. Macawa rua sa oti keitou veitalanoa tu ga, keitou dua tu na group lailai ga, keitou vica tu ga na vuvale eke. Dua tu na neitou group, keitou dau soli veimacawa rua, veiyabaki, keitou qai dau wase. Vaka tu ga na, dua tu ga na vuvale, au ga, na vuvale i vale, dua na turaga na yadra ga vata kei na watina. Dau veiyabaki keitou soli. Dau cava na yabaki, keitou qai wase. Na yabaki tolu sa oti qo, keitou na levu qo, na yabaki sa oti ga qo keitou wasea 21,000. Na yabaki ni liu, 22, na yabaki ni ya, 20 vakacaca tale ga na udolu. Keitou tu ga na levu qo. Na siga ni Maji oti ga qo, keitou sa veivosaki kina me keitou gade, me keitou laki holiday na siga ni sucu, ena dua na caravan park ga qo, Apollo Bay, na Great Ocean Road ga ya. Qo na siga ni mate qo, dua na wekaqu. Au qai qito vei koya na noqu itokani ko vakaotela tu mai ka na caravan park. Qai tukuna yani o koya, tukuna mai vei au o koya, "Unfortunately, my friend, I can't accommodate you because it's already booked out." Na December qo. Ko na siga ni sucu mai qo, sa book taki oti tu, sa saumi oti tale tu ga. Fully booked sara tu ga o koya, na macawa ni siga ni sucu me yacova na vakatawase. Koya na vanua da duidui tu kina, da saga, da sa mai bula kina, levu na ka da mai vulica, e? Koya ko vakaraitaka tu na vakarau na tuvatuva ka vei ira qo. E sega ni dua na ka e yaco vakaveitalia tale ga vei ira. Ia ni gauna sa leqa kina e dua, era sa vukea sara ga mai na yalodra taucoko mai loma. Na ka e cakava na ligadra imatau, sega ni vakila na ligadra imawi. O kedatou, tou sa lai vukea e dua na ogaoga qo, ia oti ga mai na ogaoga, tou mai kaseti koya tale ko vakavuna na oga. Na cava e tukuna koso tu mai kina. Na cava e. Vaka tu ya na noda bula. Ia ni da raica vata kei na ka na vuravura na veiveisau qo, e ga meda sa veisautaka eso na ka. Me sa vakaituvatuva na ka kece. Vaka sa caka vata toka yani qo mai Viti na Sole. Sa ganiti keda vakavinaka sara ga na kawa iTaukei. Ni kabani ni kawa iTaukei, e cakava sara tu ga e dua ka kila, ka matata vua, ka raica, ka experience taka na noda bula na kawa iTaukei, na vanua da malumalumu kina. And Sole is there to guide us and help us. Da kalougata keda qo ni sa tiko qo o koya me rawa ni vukei keda na vakasama qo, noda na bula vakaivakarau. Sega wale ga na noda rawa ka, kei na vakataki na gauna, kei na noda tuvatuva ka me vakarautaki. Vaka au sa vakaraitaka toka ya. Au qai book tu siga ni mate, au qai book tu ga ni vanua hotel, ratou sa tukuna mai, fully book. Mai na macawa ni siga ni sucu me yacova na oti na macawa ni vakatawase. Sa saumi oti tale tu ga. Ya na dua na kena ivakaraitaki rawarawa ni bula vakaivakarau, na kena sa tuvalaki tu na ka, sa tu vata tale ga na kena iyau, o ra sa vakarautaka tu. Ni dua na yabaki sa tiko sara ga na ituvatuva. Qo na ilavo me baleta na holiday, qo baleta na emergency ke dua curu valenibula, e tiko na insurance, ke sega ni insurance, they also have fund to look after. Ko na emergencies vaya, expenses. O ira na gone, tiko na ka me baleti ira. Tiko na ka e veivuke na matanitu, but they also have their own. Maroroi, maroroi ira. Vinaka. Totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu sara na vara, e levu na tukutuku rogorogo vinaka o wasea toka mai, e. Au vakalesuya tale na gauna tou tekivu talanoa kina me baleti ira na wekada na Idia, e. Da kaya mada o ira na noda vasu, e, me vaka tukuni tiko mai ya, qai sucu vaqo na gone, sa dola sara ga dua na akaude, qai yabaki 18 sa toka na nona akaude, sa solia sara ga na galala vua na gone. Mo sa gole yani, nomu bula mo sa cicivaka, e. Au qai nomu cavuta mai ya, au vakasamataka lesu tale na gauna ni vuli, e. Na gauna eda vuli kina na university, au dau vakasamataka na levu ni gone ni Idia era private students, e. Era sega ni vakararavitaka na scholarship, e. Au qai dau vakasamataka ni sa pasi mai na gone form 6, form 7, eda sa qai cumu vaqara na itubutubu na vaqara scholarship. Au qai vakasamataka, o ira keda na itubutubu qo, o ira na gone sa yabaki 16, 17 ya. So that's 17 years of preparation. So you'll expect by form 7, the child will need the financial support to allow the child to go to school, e, me lai vuli vuniwai, se vuli nasi, se cava ga e via vulica, e. Dua na ka e vakasukara lesu tale mai, dua na ka qo da rawa ni vuli kina vei ira na wekada era tiko vakavolivoliti keda ena bula ni vakavakarau kei na mamaroroi. Lavo, Master Vunidilo, rawa ni tomana tale mai na veitalanoa ya, oti tou sa na qai sureti na wekada tou Semi, me na qai wasea mai na veika eratou tuvana tiko na Sole, ena vuku ni veiulutaga totoka tou vulica tiko nikua. Vinaka vakalevu sara na vara, Master. Vinaka, na veitalanoa qo e dua na ka au vakasamataka tiko. Ena via side track toka vakalailai na quality of life, e? Nodrau veitalanoataka o Ratu vata kei weka o Semi, o dua na ka e tukuna o koya, o koya e veisautaka ga vakalailai so na ka. mai na taro vinaka, na taro tiko au sa vakasamataka tiko na cava mada na tukuna mai o koya, e dau yadra na ciwa, baleta na nona kabani lako tu ga, oti a lesu mai, ni gone veisautaka ga kina vakalailai me yadra na va. Kena ibalebale, moce vakavinaka, kana vakarauta. Dua na ka ya au mai vakasamataka tiko ni na taro e cavuta toka ya o weka na vara, na turaga ni Australia, turaga vara, na cava na vuna ni kakana, kania na kakana bulabula, na nomuni life expectancy sa rui lailai. Au vakasamataka tiko i Amerika qo vei kemudrau weka na average life expectancy kena 77, e. Ia. Da lako na noda veikorokoro qo sa vaya me da raica toka me vica me yacova toka na 80 vaya, e. Na koya au, na ka e tarai tiko na rogoca tiko na veitalanoa qo na noda quality of life e sega ni vinaka. O koya beka na vuna ya sa dredre kina ni laurai me da tuvana vakavinaka na noda itutu, me da lai yacova na veika eda tuvana, e. Au vakasamataka tiko ni ra na qase liu, era kakana, kakana bulabula, ra moce na kena gauna. So na vosa qo na quality of life, e vica na ka au vola toka, dua na kana, na gunu, kei na vakaukauwa yago. Au vakasamataka na tolu na ka qo e rawa ni improve taka kina na noda vinakata me balavu beka na noda bula se me da marautaka beka na noda vakacegu. Ni na loma ni vica tiko ga na gauna lekaleka qo, e vica keitou vuli vata mai, keirau veitalanoataka tiko vata kei Doctor T, na era sa mate dole mai. Io. E dua na ka ya eda dravudravua kina na iTaukei, au vakasamataka, e, na kakana eda kania tiko, da raica ruarua na quality vata kei na quantity ni ka eda kania, e? Vata kei na ka eda gunuva tiko. Na cava mada eda gunuva tiko, da gunu wai vakalevu, se da gunu Coca-Cola vakalevu. Ko na so na taro ya, vei au mada ga au vakasamataka tiko. E tekivu qo dua na neitou regime lailai vakavuvale ni lako na gym, and we are being consistent. Keitou raica sara ga na veisau levu vei kemudrau na wekada, e. Me keitou vaqara dua na gauna lekaleka ga, at least half an hour. Lako ga curu, rabaraba lako na nomu workout, veisautaka ga na ka o kania. Ko e kaya, na ka eda kania tiko, na quantity kei na quality, na veika eda gunuva tiko, e. Se da gunu yaqona vakalevu, se da gunu bia vakalailai, se na cava ga eda biuta tiko na yago oqo, e. E vata kei na noda vakaukauwa yago. Au vakasamataki ira na qase liu, e veitalanoa e cavuta tiko mai o Ratu ya ni o ira da kaya beka 8 na aua ya sa ra tereni tu ga o ira. A rauta me ra fiti, era bula balavu. O keda qo sa sega ni levu beka na fiti, se so ra lai lako tiko na teitei qo, sa kaya tiko so mai na koro sa ra lako na teitei, ra lai toka dua na delana, ra lai connect ga na nodra wifi, ra Facebook toka mai. Da raica ra waqa toka. Dau kaya tiko vei Doctor T, sa vakayacana tiko vei ira, o ira qo na Facebook farm. E sega ni dua na teitei lai caka, e. E sega, qo na ka dina, e vei au raica sara ga ya. Ni na vanua keitou lai tara vale kina o keitou, na nodra gaunisala kece na koro me ra lai teitei. Au toka, au raica ra lako cake. So, sega ni bera ga dua na aua. Ia na taubale cake mada kea, via dua na aua veimama, ra lai yaco. Sega ni bera ga ra sa lesu tale mai. Ia au qai raica tiko ni caka tiko na cavuta veiwekani kei na ka kecekece qo. Na result sara ga ya, baleta ni o sega ni o moce vakavinaka. Ko lesu tale mai na noda, au mada ga, na veitalanoa qo e kaukaua tiko, na kena, the onset ni veitalanoa qo, vei au mada ga, au na vulica na cava au na rogoca vei kemudou na wekaqu na bogi nikua ya. Dua sara ga na ka au vulica oya, na cava mada o kania tiko. Se vei keda na vakarorogo tiko mai qo, e dua na ka meda lako lai check-taka tale mada na noda fridge, na levu ni ka eda kania, na quality ni ka eda kania, se na ka eda gunuva. Koya na rogoca ya na yadra vakamataka lai na va, sa bau veivakurabuitaki sara ga. Me qai 6 na kaloko sa tu na office. E tu ga ni tu raica tiko sa oti toka qo e vica na macawa na ka keitou cakava tiko, e qai viavia 7 na kaloko sa voleka ni oti kece na cakacaka ko dodonu me caka i vale. Na sasamaki, tuvalaka na ka qo, tuvalaka na ka qo, lako ya, sa saqa tale tu na vakayakavi. Kena ibalebale qo lako mai ya, sa rauta mo moce tiko qai 9 na kaloko se sa via dreta sara ga na itutu mo sa baleta ni mataka, ni mataka mo yadra tale na 4 na kaloko, vaka tiko ya, e. Da qai raici ira na noda qase, vaka sara ga ira sa na gunu yaqona vakaliuliu, au vakasamataka. Ira na nodra gunu yaqona e vakainaki ga, dua ga na tano lailai na veitalanoa. Era moce kece vakayakavi o ira. Au vakasamataka, era sega ni gunugunu yaqona vakalialia. Era sega tale ga ni yadra sivia. Baleta vakasamataka sega na waqawaqa ga oqo ko e kauti keda tiko na noda lai rawata mai na ka eda rawata. So sa momo na ka eda tuvana ke se bera na 50 sa da qiqi iratou lewe vica. Na gauna vakasamataka tiko ga da qai binia tu na ka eda binia tu. E sega ni da raici keda via na vuna e da vosota kevaka au kauta vakatikitiki tale vakalailai na veitalanoa oqo me. Au vakasamataka. O e vata kece sara tiko ga. Io. Koya au vinakata ga meu vakaraitaka vei ira na vakarorogo tiko mai nikua. Sa rauta me levu na lomaocaoca baleta ni o keda mada ga vakataki keda eda oca tu. Io. Oca na noda vakasama, da sega ni moce vakayakavi. Da sega ni kana vakavinaka. Io. Da lai gunu yaqona tu veisiga me suka tu na 10, 12. Sa rauta mai na noda life expectancy mai na 80 kei na 70 kei na 60. Sa siro tiko ga mai o keda, e? Io, kena levu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Masta, e, me vaka na ka cavuta mai liu ya o Navara, e, e ka e rawa ni vakavuna na leqa, ni o sega tale ga ni o vavarau, e. Dua na ulutaga levu sara ga ya na, eda sega ni da dau veiwaseitaka vakawasoma na mental health, e. Levu na gauna we always talk about the physical, e. But the mental is invisible. Eda sega ni da raica, e. Eda rawa ni matadredredre tiko mai dua na turaga se dua na marama. Ia eda sega ni kila na lomaocaoca e lako tu vua, ni sa kila o koya na luvequ sa vakamau na macawa mai qo. E? Da kila na vakamau sa vinakati ga kina na udolu na gauna oqo, e? Ia ke qai sega ni tiko vei iko na udolu ya, sa na veiciciyaki tu na nona vakasama. I vei na vanua me kauta mai kina na ilavo se o cei me na tokona na nona vakamau na luvequ. Ia kevaka gona me tiko na vakavakarau me na loma ni dua na yabaki, e, for you to prepare within 1 year, ena sega vei iko na lomaocaoca ya. E? Ya dua na ka au vulica mai na ka veika sa wasei oti mai vei Navara, e, ni sega ni o vakavakarau, ena vakavuna na nomu lomaocaoca, e rawa ni vakavuna sara ga na tauvimate, rawa sara ga ni o qiqi, o mate. Ia na ka sara ga qo sa da rogoca ni levu na yaco tiko qo mai Viti na ka yaco tiko vei ira, e? Na lomaocaoca ni vakasama. Dua tale ga na ka au vulica ya na quality of life. E, na ka bibi sara ga na ka sa wasea mai o Masta Vunidilo, na noda vakaukauwa yago, na kakana eda kania, na veika eda gunuva, dua na ka bibi tale ga qo na gunuvi ni wai, e, na wai droka. Sa levu tale tiko ga ra gunuva tiko na wai kamikamica, na wai ni moli ko e voli na sitoa, na ka vaya, me da qaqarauni sara ga kina. We have to go back to basics, me vaka tukuna Navara, da gunu wai vakalevu. Na wai e dua na iwali levu ni dua na mate lelevu era tiko qo, e. Ni se bera niu na sureti Semi, e dua ga na malanivosa qo dau cavuta tiko vakalevu na marama tinaqu. Au via wasea ga vei kemudou na vica na siga qo keitou tereni tiko vakaveitamani ena mataka lailai, keitou yadra tiko qo na 5 na kaloko. Qai 5 na kaloko keitou sa yadra, me keitou sa lako. Keitou lako tiko na vanua neitou vanua ni tereni, au cavuta sara tiko vei rau na veitamani. Au kaya tiko, isa na marama tinaqu, dua na vosa qo e dau cavuta vakasama o koya. Early to bed, early to rise makes the man healthy, wealthy and wise. Na gauna keitou gole tiko kina ya, au cavuqaqataka tiko, au cavuqaqataka tale tiko na noqu nanuma tiko na marama qo. Dua na ka e dau nini vakataudua o koya neitou vale, na yadra sivia. E dau cudruvi keitou, e dau, ena gauna ya se bera mada kina Facebook, e, se bera sara na talevoni, keitou se cina tabucagi, keitou se cina benisini. Me qai dua e yadra tiko, sa lako vata ga mai, e kolotaki mai vei iko na cava ga e raica o koya na, ni sa na cudruvi iko mai. Lako lai moce. E, vaka na ka sa tukuna ya o Semi, qai 9 na kaloko, ko sa dre na itutuvi. Au kila so beka na ka qo, dodonu meda sa vuli kina, e? Na noda gauna ni moce, kei na noda gauna ni yadra, meda qaqarauni kina. Semi, na kena gauna sa solia qo vei kemuni. Vinaka vakalevu marama Yanu. Au via vakaraitaka ga na noqu marautaka na noqu raici kemudrau na bogi nikua. Vaka e drau serau mai na kemudrau rairai, sa qai macala qo drau tereni lo tiko. Sega, e kauta lesu tale na noqu vakasama na gauna se cakacaka tu kina na baqe ni veivakatorocaketaki, ni veisiga Vakaraubuka kece. Gauna qo se, gauna ya se managing director tiko kina na turaga na Prime Minister sa bale, o Laisenia Qarase. Dau veisiga Vakaraubuka keimami dau mai dua toka na talanoa yaqona me keimami dabe veitalanoataka eso na ka baleta na veika keimami sotava ena loma ni macawa. Qai tubu cake mai e dua na veitalanoa baleta na noda vataganede ni bula, na quality of life. Qai lako kina na taro i loma ni veitalanoa ya, se na cava na vuna era bula dede tiko kina na kai China. Ko ratou toka qori mai Colo-i-Suva, mai Waibau. Sa lako na veitalanoa, sa tukuni sara vaqo e dua na turaga ya. Rairai beka meda kana raisi o keda, baleta o ira na kai China era kana raisi ga. Rairai beka ya na vuna era bula balavu kina. Au tukuna, sega ni kana raisi. Ko ira mataka lailai se bera ni da yadra sa ra tu i teitei. Bogi levu waqa na cina era se teitei ga. Baleta na ligadra e taura tiko na qele. Ya na vuna ni nodra bula balavu na kai China. E? Ni ra sa cakacaka vakaukauwa, sa ra rawa silini, sa ra rawa ilavo, na bula loma, bula ni lomaocaoca e sa sega ni yaco mai na nodratou family. Ya na vu ni leqa koya, au marautaka vakalevu na veitalanoa nikua, na mamakutu kei na vakavakarau. E tou na tini ga na mamakutu kei na vakavakarau na nodatou veitalanoa tiko qo, vaka kauta cake tiko mai kina o turaga Yanu. Nona lai taroga ya, me dua na ka e taleitaka na yaloqu nomuni tukuna, dua na yabaki. E marau sara ga na vu ni yaloqu e marautaka, turaga Yanu. Nomu tukuna ya dua na yabaki, vaka e click na yaloqu. My heart rejoices when you said 1 year. Prepare. E? Au vaqo, koya qo na ka meda veitalanoataka na iTaukei. Ni da soqoni vaqo, meda veitalanoataka so na ka bula. So na ka ni veivakatorocaketaki. Veivakatorocaketaki na noda bula mada ga vakayadua, vakatorocaketaki na noda bula vakamatavuvale, vakatorocaketaki na noda bula vakatokatoka, vakamataqali, tikina kei na yasana. Me sa tovolei meda vagolea na noda vakasama ina tabana ni vakavakarau kei na mamakutu. Ia, tou na tini ga kina, Sole. Baleta ni kena navunavuci na design ni Sole, e lako sara ga mai na tabana tou veitalanoataka tiko qo. Baleta tou design taka ga na gone iTaukei, o ratou tale ga na neitou matatimi ka ratou cakacaka na mona misini vakamonalivaliva, ratou taukei tale ga. Dua ga na gone China e maliwai keitou tiko na vei ratou na matatimi ka ratou a tara na app qo, na se noda vatavata na ka e yacana tiko na Sole. Au na kerea mada ga vei marama Yanu ke rawa ni biuta cake mada ga na matai ni slide. E rua ga na noqu slide. Kerea me na biuta cake mada ga mai. Me rawa niu wasea ga vakalekaleka na tabana keitou vakaraica tiko na Sole. Qori. Sega, matai. Matai ni slide toka qori e cake. Na lewa matau kei na lewa vakavuku ni ilavo, se na noda dau vidavida vakavinaka na noda ilavo. Meda vakavakarau gona na veika sa tu mai liu. Io, na Sole, au vakabauta ni sa lewe levu vei keda eda sa kila na vatavata qo, sa vica toka na neirau dau veitalanoa vata kei Doctor T, na vatavata ni talanoa kei Doctor T. Ia, e vaka toka qo. E rawa ni da dolava na noda vei account e o keda yadudua. E, o keda yadudua, e tiko tale ga sa dua na keitou sa tavoca ena yabaki sa oti na vula o Okosita, ka yacana tiko na group wealth. E a me vakatabakidua ki vei keda na mataisoqosoqo vakamatavuvale, soqosoqo vakatokatoka, soqosoqo vakamataqali, soqosoqo vakakoro. E rawa tale ga ni da sa na gauna oqo sa rawa ni da dolava na noda dui vei, ina Sole, na noda dui vei, na noda account e vakaisoqosoqo, a vaka tale ga kina vei keda yadudua. Au biuta toka ga oqo e vica na ka keitou dau biuta cake na gauna keitou dau lako kina veikorokoro, me keitou dau lai veivakararamataki. na veika e rawa ni vukei keda na kawa iTaukei. Taura mada na noda tuvatuva ni vakayagataki ilavo, noda vidavida, na kena vakayagataki na ilavo, ena kena, ena veivokete, ka vaka tale ga kina na kena votai na ka e nona na Kalou, vakabibi ni keda tiko ena kawa iTaukei, na qaravi Kalou e ka bibi vei keda na matavuvale kei na lewe ni matavuvale levu. Taura mada, o yau, niu sa dolava na noqu account, au na biuta na noqu katini kei na solisoli raraba, me baleta na noqu vale ni lotu. O yau lotu na Wesley, na Wesley City Mission, Butt Street. Sa qai tiko na wasewase ni veivokete. Qo na veivokete yadudua ena noqu account. Au na biuta e dua na tabana ni, e dua na vokete me vakatabakidua ena kakana, dua me vakatabakidua ena ka ni vuli, dua me vakatabakidua ena ka ni sulu, na bili ni livaliva, e dua ga na kena vokete. Na ivodovodo, e dua ga na kena vokete. Na ka ni, na bili ni wai, e dua ga na kena vokete. Na ka me baleta na kena tarai cake na vale, se kena ripetaki na vale, e dua ga na kena vokete. Na kena, na ilavo me, na ilavo bula, e dua ga na kena vokete. Na vakatubu ilavo se investment, e dua ga na kena vokete. Sa qai lako mai o rau na vokete rau toka qori e ra. Na soqo ni mate, dua ga kena vokete. Soqo ni vakamau, dua ga kena vokete. Sa da vidavida rawa tu mada ga o keda vata, vei keda yadudua, na noda veivokete na ruku ni noda account, me vukea gona na vakavakarau ko kedatou sa, kedatou veitalanoa tiko kina na yakavi vinaka nikua. Me qai yaco e dua na soqo ni mate, se yaco vakasauri, se cava tale, e sa tu na noda sede yadudua ena noda vokete, na koya toka qori ra qori, soqo ni mate. Soqo ni vakamau, koya vaka toka tu, tu toka mai o turaga Yanu, dua na yabaki. Sa da vakavakarau, sa biu tiko na noda sede na vokete ni soqo ni vakamau. Me kakua ni yaco mai na gauna veika qo, vakararavi veika qo, vakararavi veika qo. Ya sa lai tubu tale na leqa vei ira. Ya na vanua keitou tara cake kina na vatavata ni Sole, me vukea vakatabakidua na noda vakatoroicaketaka, ni se meda tara cake na noda capital reserve. Capital reserve, na noda savings kei na noda investment. Ia ena rawa ga ya ke da vidavida vakavinaka na noda ilavo. Na Sole e vatavata me vukei keda ena tabana oya. Sa qai tiko na tabana ni matavuvale levu. Ya na vanua sa lako mai kina na tabana ni veiqaravi vou na group wealth ni Sole. Group wealth e yacana tu ga, keitou vakayacana tu na group wealth. Me vukei keda na isoqosoqo vakamatavuvale, meda dolava na noda account ena Sole. Na soqosoqo vakavuli oti, soqosoqo vakaveitokani, soqosoqo vakamarama, soqosoqo vakaturaga, soqosoqo vakaqito, soqosoqo vakalotu, se soqosoqo cava ga, ni tauyavutaka na nomuni account ena Sole. Baleta kevaka o ni via lai dolava ena baqe, ena tauri kemuni e ono se rua yabaki ni na qai dola nomuni account. Ia na Sole, e taura wale ga e 30 na miniti, ke dede sara dua e aua, sa rawa ni dola na nomuni account. Sa o ni qai vidavida vakamatalalai na noda ilavo ena soqo vakamatavuvale levu se soqosoqo cava ga da tiko kina. Keitou vata mada mai na koro. Sa kau mai qo vei au e dua na silini, sa tiko qo vei au, me dola kina e dua na account me baleta na neitou koro. Sa ra tukuna mai vei au me dola e dua na account ni neitou koro. Sa qai keitou vakanananutaka me dua mada na vokete me ka ni seawall, au se qai lesu ga mai na macawa sa oti mai na koro. Me dua na seawall niu raica ni sa tekivu me sisi tiko, sisi tiko na qele. Sa vaqo, dola dua na vokete ni seawall, dola dua na vokete ni scholarship vei na nodra scholarship na luve i Vanuavatu, me tai dua ga neitou koro, e. dua kena vokete. O rau na vokete qo, sa lako tale tiko ga mai na vakanananu me ra vukei na qase sara kei ira na malumalumu. Me vaka me dua tu na pension fund. Ke au a raica qo mai Vanua Levu. Dua na koro. Au sa guilecava na yaca ni koro mai voleka i Savusavu. Eratou va pension fund o ratou. Au sa vaqo, kemudou. Ko ira yabaki 70 lako cake, sa ra veivula sa dau solia tiko na pension fund e 50 na dola vei ira na 70 a lako cake. Sa dua na ka vinaka. Ia na vurevure ni lavo era cakava tiko ga vata kei ira. Era bisinisi tiko ga vata kei ira ena loma ni koro ya. E dua na tabana keitou sa raica tiko, keitou mada ga mai na noqu koro, na neitou saga me vakauqeti na kena tauyavutaki o ratou na veivokete qo. Io ya, o rau na tabana e rua kau a via kauta cake tiko mai marama yani kei kemudrau na turaga, ena nodatou veitalanoa ena yakavi nikua, me vukea wale sara ga na noda vakavakarau ki na veika e sa tu mai liu. E? Ke tu tale e so na taro me baleta na ituvatuva ni Sole, me baleti keda na, be keda vakayadua, se na tabana ni soqosoqo, mo ni qai tukutuku ga mai, Doctor T, au sa biuta tale tu ga ni qori dua na slide. Me vukei kemuni na nomuni veitaratara mai kei keitou. Ka vukea tale ga na nomuni rawa ni dolava ga vata kei kemuni na nomuni akaude mai na vanua cava ga o ni tu kina. Na nomuni veiakaude yadudua kei na nomuni veiakaude me baleta na nomuni soqosoqo. Sa tu qori na kena tabana ni veitaratara mai kei keitou, tiko na neitou website toka qori, tiko na volamata, tiko tale ga na neitou email. Vei kemuni na via dolava na nomuni account ena nomuni Android phone, ni lako ga na Google Play Store, ni type-taka na Sole Fintech Fiji, sa dodonu me lako mai, cariba cake mai, ni click-taka sign up sara. Ke vei kemuni na vaka iPhone, ni vosota, se bera tiko na Apple Store, ia e rawa tiko ga vei kemuni mo ni dolava na nomuni account ena Sole. Toka ga qori, ni gole ga na nomuni Safari browser, ni type-taka na app.sole-fintech.com, sign up sara. Ko beka vei kemudou na wekaqu, na vakalekaleka sara na noqu via vakamatatataka ga vakalailai na veika na vatavata oqo na Sole me vukei keda na veimatavuvale, vukei keda vakayadua, vukea tale ga na noda soqosoqo vakavanua se vakalotu se vakamatavuvale. Vinaka vakalevu. O, totoka, totoka vakaoti. Vei kemuni na taro tiko mai, sa toka qori na nodratou sala ni veitaratara na Sole Fintech, dou qai veitaratara, e? Vakadodonu sara ga vei iratou. Eratou na qai sauma mai na nomuni taro. O turaga yalo tale ga, ena nona gauna galala, ena loma ni macawa qo na qai mai iro tale na recording qo, me na qai, eratou na qai sasaga na nona team, me ratou sauma na nomuni taro, e? I Navara, au solia tale vei kemuni na gauna ke dua na yalo via wasea ena vuku ni nona vakamacala o turaga ya. Vinaka. Talei sara na vakamacala ko sa vakaraitaka toka o Yanu, na vanua e vakanamata tiko ni logologo, e? Sa dau ni tou veitalanoataka tiko ga na leqa. Sa na vasaga tale na kena iwali. Kena iwali sara ga sa qai lako oti mai ya. Na kena se vei keda na gaunisala vakarawarawataka na noda butuka ena gaunisala ni vakavakarau. Sega wale ga ni baleta na retirement, baleta tale ga na noda bula ni veisiga, na kena qaravi na ogaoga, vaka au sa vakaraitaka tiko. Dua na ka sa vakadravudravutaki keda sara ga vakalevu. Ni da saga me da toso liu, me da saga me da toro cake na bula ni vuvale, sa qai tu tale ga na ogaoga ko eda qarava tiko. Sa tu na ogaoga, sa qai tu vata na ka da qai vakaisuluataka, so na ka vou, sega ni dau yaco i liu, ni da qaravi oga, vaka au sa vakaraitaka tiko. Na gauna oqo, e qai dua na oga me sega kina kalavata, sa vaka me sa rairai ca tale tu na soqo, e? Dau caka ga na kena veiwali mai na vosavosa vakadavu mai yaso, e? Qo e so na ka vou, qo tale ga e so na ka ko sa Ko tukuna tiko, e levu na ka ko da qai vakasucuma tubukoso ga mai. Da sega ni vakasamataka tiko, sa vure sara tiko ga ni noda, sa lai guileca tale kina e liu, sa liu tu mada na kalavata. Se bera tu mada ni rawa na ka me lai qaravi kina soqo. Matai sara ni ka veivosakitaki me dua na nodatou kalavata. E cava ena dua e mate ke sega ni kalavata? Vaka tiko, na tarogi me tarogi ya. Ena dua e mate kina ke sega ni tautauvata na roka ni noda isulu eda daramaka. Da toso i liu, sa yagataka ko, da rai tale i muri, da rai tale i so na lakolako na kena dau qaravi mai na oga i liu. Sega ni tukuni baleta ga ni ke o ni rawata vinaka, io, vei keda na, qo na ka lasa vei kemudou na turaga. E so na gauna vei kemudou, e au mada, sa vakavica e so me ra dau lako mai na kerekere, kerekere. Keitou caka soqo na macawa mai qo, qo so sara ga sega ni kila. Kece dua mada na sede me isau ni kalavata. O na mataqali ya sa soli sara ga kina, ke so dua mada sa vakanadaku ga na cava na kena yaga na so. Ke dua dina na sa lai yacova sara tu na ivakatagedegede ni bula, na noda sa sega ni kila na boundary se na vanua meda yaco kina, na noda saga meda rairai vinaka ena dua na ka. Sega ni dodonu me vaya na kena irairai. Eda va back to basics, da cakava ga na oga, da lako ga lai qaravi ga na oga, oti, da lako mai. E so na gauna sa qarava tu qo, eda vakanadaku mai, ratou ogaoga tale na itaukei ni oga na laki sausaumi ena levu ni dinau, ena ka ratou vakasaga, meda lai keitataki tu kina ena loma ni siga rua, siga tolu, siga va, siga lima, sa laki tu, sa boko sara ga na buka, kau tale tu e so na container me na taba ni takeaway. Vaka tu ya na irairai ni bula eda sa bula kina na gauna oqo. Sa levu vei keda sega tu ni vakasamataka, ia sa rairai ca sara ga kina. Ia, keda muria ga na kena ivakarau dina, muria ga na kena gaunisala dina, sega, ena mamada sara na noda ilakolako. Ena rawarawa kina na noda vakatawa na vokete ko dusia toka mai yani ya. Da raica na iwiliwili vokete e bu. Sa sivia sara na vokete me tawa. In reality, a sara na ka ga da cakava tiko. Da vakayagataka tiko ni lavo na veivanua kece ya. E vakasauri tu ga, e. Ni mai tukuni ga e dua na, lako mai na qo, lako qo. Io, kevaka o tuvana vakavinaka me at least dua na yabaki, vakarautaki, vaka ra cakava na noda qase i liu. Sega. Ena sega ni o vakila ni o sotava kece. Na vokete ya ena tawa tu ga ena veigauna kece. E sega ni rawa vakadua ni mamaca rawa ena dua na gauna. Baleta ni vakaitukutuku tu na ka kece. E vakarautaki tu na ka kece. Ko lesu tale na vakasama i liu. Na vu ni kena soli tu na yabaki dua, ke so taroga na cava yabaki dua. Baleta i liu, se sega kina na dalo vula tolu, se vula ono, se vica ko da tukuna tu qo. Ko sa ra tu qo, ko na hybrid qo, e. Vula va ga, vula lima sa ra ni o cavuta. I liu sega. Levu na dalo ko da se raica mai liu, na uvi yabaki dua. Levu na dalo ko da kila liu, sega, yabaki dua sara. Na vuci mada, ni oti ga vaqo na siga sucu na vatawase, sa da kau, da se vuli tu, da se kau, ia. Da lako me lai caka na were vuci. Me lako me ti. Na vuci qo yabaki dua vinaka sara ga, so na gauna na siga sucu na qo, se bera ga ni matua vinaka na dalo. Ke bera vale na kena tei. E vakayabaki sara ga na cakacaka qo. Na kena tei tu na dalo me vakarautaki tautauvata na ogaoga. E levu na ka se bula e vakayabaki sara ga qai matua. Sega ni last minute. Ia vaka na kena da sa cakava tiko. Na kena ikarua, dua na bolebole levu vakaraitaka toka o Yanu ya na raici iratou na koro mai Vanua Levu, e. Ra tiko ga mai na koro, na koro ga, sa vakarautaka tale na ilavo ni retirement vei ira na retirement benefits vei ira na tiko na koro. Kena ibalebale e se rawa ni da cakava na ka kece qo ena veikorokoro cava ga eda bula tiko kina. Io. E vakayavu tiko, vakayavu tiko mai na ivakarau ni noda, ko lesu tale na lifestyle, se na ivakarau ni noda bula ena veisiga. E suva tale na vakasama ya. O keda na kawa iTaukei, unfortunately, na loma ni 16 se 17 na yabaki sa oti qo, e levu na ka e mai cicivaki kina, eda sa tamata, serelaki keda sara ga mai na bula ni solesolevaki. Na bula ni noda cakacaka vua keda na noda kaukauwa, e tiko sara ga na noda bula ga vakavuvale. Na noda vuvale, laki yacova na noda itokatoka, na noda mataqali, laki yacova na yavusa, laki yacova na vanua. Na tikina vata kei na yasana, na rau qai provincial, qai administration ga. E establish taki na rua ya, me baleta ga na kena vakarawarawataki na veiqaravi. Na noda kaukauwa o keda, noda yavu dina na kawa iTaukei, toka ga na matavuvale. Na gauna i liu, e dua ga na vuvale, basika mai kina e dua, tou sa qai veitalanoa, o iko nomu itavi qo, o iko na nomu itavi qo, sa qai wasewasei, sa qai mai dua na vuvale, dua na itokatoka, dua na vuvale, dua na itokatoka, sa qai tubu me laki yacova ni sa laki levu sara na iwiliwili, laki dua na mataqali qo, o ratou na mataqali qo, o keda raica ni Suva na italanoa ni gauna qo, sega, e levu i keda, a dua ga mai na vuvale, dua ga na matavuvale. Koya ga qase sa soli me turaga, koya tarava sa nona itavi qo me sa turaga, sa ra qai veisolitaka na itavi, me yacova na ka koya e qoli, vata kei koya me yadra mai veikau, se bati balavu, se bati lako. E cava ga na kena itavi o qaravi kina. O ira kece ya tiko na nodra itavi. O keda vakasavasavataka tiko na noda kaukauwa e tiko ga e ligada vata kei na noda cakacaka vata. Solesolevaki. Qo e dua na ka sa da malumalumu sara kina, vakauasivi na bula mai na koro. O kila ni sa tekivu mai sa veisau. Sa yaga meda sa vakaukauwataka tale vei ira tiko mai na koro. Vakaukauwataki tale na vakasama qo. Me kau laivi na vakasama ni nomu rawa koya ga vata kei iko. Sa keda na cakava tiko na gaunisala, o ira na kaukauwa, era sa na kaukauwa tiko ga. Eda sega ni kaukauwa kece, e sega ni da liga kece ni teitei. Au vakasamataka ni se ka lailai mai vale, sa dau tukuni tiko. Ke o vinakata mo mai tiko vaka na koro, me kaukauwa tiko na ligamu. O rawa ni o cukita na mataiva, se o cubara na isivi qele, se o werewere. Ke o kila ni malumalumu na yagomu kei na yalomu kei na nomu kaukauwa, ena qarava na cakacaka ni koro, a kaukauwa na vuli. Mo kakua ni mai tu vua na koro, me tiko mai tu vua na koro, ni sega ni rawata na cakacaka, o na tamata vakaloloma. E mamala, sega ni da kaukauwa kece. Ia, qo na vuna e lako mai kina na cakacaka vata se ko na solesolevaki, na noda veivuketaka. Ko na via mai Kadavu na veicavuke, vakaraitaka tu mai o Kalia na nodra. Dua na wasewase ni mataveicavuke qo, dua na wasewase ni mataveicavuke qo, sa qai caka ra veisisivi. Nikua qaravi dua, sa qai tiko na siga e qaravi kina na ka baleta na cakacaka ni koro, se dua na macawa. Na kena vo ya ra veivuketaka. Nodra vuke me tarai cake e dua. Ni sa oti o koya, lai devi koya qo, lai vuke o koya, ni oti qo. Na vakasamataka i liu, ni oti na sa oti na tei, na oti na tei, a caka e dua na kena soqo levu, ni sa qaravi e dua na cakacaka levu. Nodra, na cava ni ka. Ra cakava na kena magiti, ra kana vakalolo, caka na kena soqo. Tamani soqo. Nodra marautaka ni sa cava e dua na gauna. Nodra cakacaka vata, nodra solesolevaki. Oti ya, sa baci tekivu tale. Ko na bula ni individualism e sega vei keda na kawa iTaukei. Keda na noda kaukauwa e tiko ga na noda cakacaka vata. Ia, qo e dua na gaunisala vinaka tale ga meda vakaukauwa vata kei iratou na wekada mai Vanua Levu. Na nodra laurai o ira na, ia, ena rawa ga e vaka eda, e dua tu ga na domo e rogo tiko. Na gauna qo ka vakaloloma na bula mai na koro, so na vanua, ni qai vosa mai o koya, dodonu me vosa mai cake. Sa toka na kena isau mai ra. Sa saumi tiko mai na vosa. O ira dabe tiko mai ra, se o ira tu sara mai tuba. Sa ra, na yavu ni noda bula vakawa iTaukei, na gauna qo sa luluqa sara. Da kila tiko, sa vakaraitaka tiko weka, so na gauna mai na koro, wele tiko o liuliu ni yavusa, sa kaci o turaga ni koro. Ratou qiri ga mai na ivolavola ni yasana, ratou qiri mai na tabacakacaka iTaukei, keitou na tu yani kei ira siga Vukelulu. A tu sara ga i tuba o turaga ni koro, sa lako sa lai kacikacivaki. Sega tiko na lai vakaraitaka rawa mada e liu vei iratou na turaga ni yavusa, iratou na turaga ni mataqali, laurai vata kei na ituvatuva ni koro. E rawa ni qaravi na cakacaka vakamatanitu, e sega. Ke sa tied up, qai lesu tale, vakalusai tale na itutu, vosota, keitou na macawa qo, na macawa qo, keitou na osooso tiko na kena qaravi na cakacaka baleta na koro. Se na qaravi cakacaka ni yavusa, se na cakacaka ni vanua. Ia ni gauna sa yaco kina na communication breakdown, na vanua sa na leqa kina. Io, lesu tale ki na bula va ko na koturu tiko na, lesu tale na basics, e. I liu, sega, ra dau rogoci ga na bose vakavanua, na bose vanua, era rogoci ga kina na domo i turaga ni mataqali, se turaga ni tokatoka, vata kei turaga ni yavusa. E sega ni Tom, Dick and Harry curuma na matabose ya. Bose vanua sa kilai tu ga o ira, ira lako ga kina o ira vakanaba. O keda na kena vo da sa na qai waraka tu ga me soli mai na ituvatuva, e. O na gauna qo qai tiko na bose vanua, sa bau so tale ga e muri tu yani me lai lose yaqona tu ga me lai. Sa lakolako sa lai vosa tale ga qo ena matabose ya. O levu na ka vou da sa raica tu na gauna qo, e. Ia rui veisautaki. E vakatau sara tu ga vei ira ga na sa liu tu vei keda, na sa liutaki keda tiko na gauna qo vakauasivi. Vaka da vinakata me veisau na noda bula, vaka sa vakaraitaka tiko. Na gauna ni veisau qo, sa dredre ni da veivakatautauvataka ena gauna sa oti yani. Na gauna e ciwa, e. Ia, au sa tukuna oti, na loma ni veiveisau qo, e yaga tale ga me da kila na vanua mo tu kina ni tarai iko mai na cagi ni veisau. Na nomu vakatauca na nomu lewa, na nomu vakatulewa vei ira na dau vakatulewa mai na koro, vei iratou na, sa kena gauna qo sa tekivu me ra sa saumi tale o ira na veitutu, turaga iTaukei, na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, sa suva ra vailavotaki. Sa dodonu me ra sa manage-taki ira vavinaka kina na kena qaravi na nodra itavi. Vosota ni sa via sidetrack vakalailai, au vakaraitaka wale ga na vuna era saumi tiko ni ira qo ni lavo ya. E sega ni lavo me baleta na nodra bulia kei na nodra kasala for their own benefit. Sega. Na ivotavota ya e soli vei ira me ra veivuke ira ena nodra qarava kina na nodra itavi. Me fund-taka se me dau tiko me vukei ira na nodra qarava na nodra itavi. Baleta i liu dau tukuni tiko ni gauna e tagi mai kina o ira na nomu tamata, e tiko ni na ka mo vakacegui kina, mo qusia kina na wainimata ni dua na nomu lewe ni mataqali, se dua na nomu tokatoka, se dua na nomu lewe ni yavusa. Ni tagi mai vei iko, e tiko vei iko na ka. Ya na vuna koya e soli tiko na ilavo. Dua na kena iwase me idola ni vakavinavinaka ni nomu veiqaravi. Na kena ikarua, me tiko me sasabai ni gauna era vinakata kina na veivuke, era na muri iko tiko yani. E tiko liu na ka. Ya na vanua eda tiko, na so ni keda na kawa iTaukei. Sega ni dua na ka e vakacalaka vei keda. E vakaituvatuva tu na ka kece, e tu vakamatau na ka kece. Ia na noda kaukauwa e tiko ga e ligada. E vaka eda na vinakata meda na sautu kina. Ke o tiko mai na koro, e tu na kena gaunisala meda rawa ka kece kina. Ko sa vakaraitaka oti. E so vei keda liga kaukauwa, so e sega. So e dau teitei sara, so e sega. So e kaukauwa e wai, so e kaukauwa e vanua. Ia, na vanua oqo meda sa qai veisoli kina na kena gaunisala me vukei kina na noda tubu cake. Me rawa ni da sotava na dredre eda sa dau mata. Ke sega, eda na sega ni vakatawana rawa na vukei toka vakaraitaka toka ya. Vinaka. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Navara. Au via vakasukara tale mada ga ni tou vakabula, vakabula tiko vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara vakarorogo tiko mai. Vinaka vei kemuni na veiwasei tiko, totoka, totoka vakaoti. Bula vinaka Tau Jone Tuiqali, vinaka vakalevu na cau tiko mai. Turaga weka. Au via vakasukara tale vei na ulutaga ni kalavata, e. Au vakasamataka sara na totoka ni sulu e dau daramaki. Totoka vakaoti, au taleitaka. Ia dua na yasana au dau raica na, I think the pressure of social media, e? Dua tale ga na ka au raica tiko ni sa levu na veitaba e caka tiko, e sa da tekivu tale ga meda veirairaici, e? Ni dua na soqo e tiko, e dua vakabena, e dua e caka video, e dua e dara vaka qo, we have to do the same thing or we have to outdo the person that did that soqo, e? Vaka sa lako mai na yalo ni veisisivi. Kena ikarua, na bula ni kerekere. Au vosota, na kauta lesu tale mai na kerekere. Na kerekere system, e? E tiko na kena inaki na kerekere system back in the day, e? Me vaka na ka au vakamacalataka sara ga vakamatata o Navara. Na noda, na vanua e tiko na noda kaukauwa, tiko sara na vanua eda malumalumu, koya i loma ya, koya e laga tiko, qai rawa ni lako mai kina kena kerekere for that purpose, e? Ia ko na kerekere qo, vakasamataka sara ena vica na yabaki sa oti beka. Gole tiko mai na kerekere ena dua na siga sucu, me via caka beka mai Viti. Au a mani sega ni solia e dua na ka, baleta niu sega niu tukuna tale ga vei iratou na kerekere mai. E tiko tale ga na noqu ituvatuva ya. Se meu kaya beka na kena veivosaki vaka na Sole. E tiko tale ga na noqu vokete. Ena nodratou kerekere ya, e sega ni dua na vokete ya, rau sema vata. Au sa mani kere veivosoti. Au mani kerekere vei iratou, dou qai veitaratara tale mai na yabaki mai qo, sa na qai dua beka noqu vokete, na qai donuya nomudou kerekere. Ia, au qai mani sarava toka ena ivolamata ni eratou a qai caka soqo na siga ya, e. Au qai vakasamataka, isa, au lako toka na noqu katadigidigi, lako vata noqu loloma, niu kila ni caka tu na soqo ya. E caka sara tu ga na kerekere beka ya e yaco, kei na levu ni dinau e yaco, e. Me vakayacori kina na soqo ya. Au qai mani vaka, keirau dau veitalanoataka kei Lavo, keirau dau kaya, so na gauna, e so na soqo e dodonu me kua mada ga ni caka. Kevaka ni sa sega na kena sede, kua ni jili, tabu, kua. E? Master Kali, levu tiko nomu dredre, vakamacala mada mai na ulutaga oqo. Na bibi ni noda vakavakarau ena soqo eda cakava. Ke tiko na vokete, vala soqo. Ke tadua vokete, tabu. Lavo? Vaka sa vakaraitaka ya, ke sega ni caka na soqo ni mataka, na sega ni dua mate. Ena rogo ni vamate tamata ke caka na soqo, ka sega tu ni vakarautaki. Io, dina, dina, weka, io. Io. O yau na ka au dredre vaka tiko ni dau levu wale ga na noda dau veitalanoa, e? Ia, na veitalanoa na bogi nikua, sa na vokete sa tu. Kena ibalebale, qai oti na veitalanoa oqo, tou sa, o ira na vakarorogo tiko oqo, era sa ra kila tiko na o Sole Fintech, e sa vakarautaka tu na vokete. Vokete ya e sega ni saumi, me vakatawani ga. Ai, au taleitaka dina baleta ni Sole is here to stay. Au taleitaka na ka e vakamacalataka ya o liuliu ni Sole, e vulagi tale tiko ga na nikua, ratou sa raica tiko ratou ni sa na levu na ka e na rawata na kabani qo, e sa na veivotayaki me da wase kece na iTaukei. Ia sa dua na iloloma levu, au via vakavinavinaka vakalevu vei Mister Tukana, vei ira na rogoca tiko mai na katokatoni qo, au a tiko mai Viti na tekitekivu ni yabaki qo. E dua na ka tale ga e tukuna tiko Semi ni rau veitalanoa, e sa ka vuni tiko vei iratou, eratou na qai tavoci me laurai de koya beka na tiki ni veitalanoa ko da sa da rogoca nikua. Kena ibalebale kevaka sa da vakatotolo yani me da lai vakatawana so na vokete, me sa na yaco mai na kena volitaki na share, na noda lewe ni vokete sara ga sa rawa ni tou solia yani vua na Sole na fintech. Me sa da vakavotavota kina. Au vakasamataka e dua na veivakalougatataki levu se, me keimami vakavinavinaka na iTaukei ena vatavata oqo. O ira vakarogo tiko mai oqo, au kila ni na yaco mai na gauna ya. Au vakasamataka sara tiko, na vuniwai Teresi, na gauna sa mai talanoa tiko kina Semi na yabaki rua sa oti, ia na ka au sa taroga tiko vua, Semi, kemudou dou na volitaki share vei keimami na iTaukei, io. Sa qai kaya tiko o Weka, ena qai yaco mai na gauna. Au sa qai raica qo na yalo vakaturaga sa tiko qo vei Weka qo, me sa na votai kece o keda. Kena ibalebale meda vakatotolo yani, meda lai vakatawana so na noda vokete. Na ka au taleitaka kina na, ni so na kalavo, na gauna qo na isoqosoqo lalai. Ke ra via dolava nodra account vua na baqe, dina sara ga o Semi. Dua na gauna balavu era taura me ra dolava rawa, e. Ni ko qo da rogoca ga qo 30 na miniti kei na 1 na aua. Sa rawa ni dola kina, e. Ni dua na, e cava meda kaya beka, e dua na cakacaka mana ena mai yaco qo vei keda na iTaukei. Ni sa kena gauna qo meda sa solevaka yani na so na vakaliuliu qo. Eda na raica kina kena vinaka vei keda, e. Io, au vakabauta na gauna ya sa mai vakamacala kina o Semi ni na vokete ya, eratou sa na qai tiko na vanua e sema kina vei Fijian Holdings. Vakabauta Fijian Holdings e levu sara ga na kabani sa ra vakatubu ilavo tiko na noda vanua. Wili kina RB vata tale kina vica sagavulu vata tale na drau. E sema tu kina o Fijian Holdings, na vakacuru ilavo qo, na vokete ya, e sema vakadodonu sara ga vei iratou, se na iTaukei Trust Fund. Eratou sa tiko sara ga mo ratou, me ratou sa raica na vanua e biu kina, au, dua na ka na noqu vakavinavinaka vakalevu. Io. Ena vukuda na iTaukei, ni kila qo e dua beka na gaunisala ena, me vaka tou veitalanoataka tiko na ulutaga ni vakavakarau. Meda kua ni madua na iTaukei, e. Na yabaki sa oti keitou sa lai dabe keitou i vale. Keitou sa solia kina dua na sede ni scholarship ni vuli. Keitou soli ga vakavuvale, keitou rawata toka dua na sede vinaka, e vica toka na udolu. Na ilavo qo e mai biu tu vua na dua na baqe, so, sa kaya tiko vei ratou na qase vei au. Dou lako, dou lai raici Semi, dou lai biuta kea. O koya e dua na vokete au sa nanuma tiko me biu kina, e. Ia qo me veiyabaki qo, keitou sa na tekivu soli na December. Me vaka na ka toka e tukuna o Ratu Navara, kevaka sa sega ni kaukauwa na ligamu qo, mo a volata na qele, na vuravura. O koya soli vei keda na Kalou, e sa tiko tale ga qo na vakasama. E rawa ni vakayagataki kina so na vokete ya me ra susugi kina so na luveda. Me rawa ni ra vuli vinaka yani. Me rawa ni ra tomana tiko na veika vinaka sa mai tekivu qo. Au vakabauta na 2000 qo sa 2024, sa dua na gauna vinaka. Ena, au mada ga noqu, na bogi nikua sega ni vinakata me levu noqu vakamacala, au vinakata me levu mada ga noqu vakarorogo. Qo so na ka lalai au sa mai rogoca toka qo. Au sa dua na ka na noqu marautaka. Ia, au vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na turaga. Vata kei na taukei ni vatavata qo, o Doctor Tarisi na nona veisureti ena bogi nikua. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu sara Lavo, e. Au via lesia tale na ka e tukuna o Semi, e, na ivakaraitaki vinaka vei iratou na wekadatou mai Savusavu. Da raica ni tiko eso na ivakaraitaki vinaka ena noda vanua mai Viti, eda rawa ni vuli kina. Sa dua dina na ivakaraitaki vinaka ya, e. Kena ikarua, au via vakananumi Lavo ga mai na koro Namosi, veisiga Moniti kece na nodra siga ni cakacaka vakoro. Mai na veika au rogoca mai Namosi, ni lako mai dua na vakatutu mai na matanitu, se vei iratou na valevale ni yasana, se iratou na tabana ni na lotu, se cava. Moniti, sa macala tu. Sega ni dua na, sega tale ni dua lako mai me takosova na nodratou program na lewe ni koro mai Namosi. Au vakavinavinaka kina vei iratou na takona Lavo, ena koro vakaturaga o Namosi, ni sa ya tale, dua tale na ivakaraitaki vinaka ya, e, ni sa tiko e dua na ituvatuva ena loma ni koro. Qai basika vou mai e dua na ilawalawa vou eratou basika mai, era na sega ni ra mai curu basikata na program sa davo rawa tu. Na Moniti, nodra gauna ni cakacaka vakoro. Totoka dina. Lavo, dua na ka o via kaya kina na tikina ya, ena vuku ni tuvatuva vinaka ena veikorokoro. Io, au vakabauta na levu na veikorokoro tale ga e tu tale ga na nodra ituvatuva, na ka bibi ga au raica tiko na vakayagataki gauna. Ia e dua na bolebole e tiko na veikorokoro. Au vakasamataka so na veikorokoro sa tovunaka me kua ni caka na gunu yaqona na loma ni macawa. Ena tiko ga so na luluqa, e so era na vakayacora, baleta tale ga na gauna oqo sa tiko na noda dodonu vakadodonu, sa dredre me vakamacalataka toka ratou na vara, sa dredre sara ga nikua, e. Ia sa da na lesu tale ga mai na discipline vakavuvale, me da vakavulici ira na luveda me ra dau vakarorogo, me ra dau rokova na lawa, na yadra vakamataka, na mamakutu, all the good principles, e. E vakavuvuli vinaka me da vakavulici vei ira na luveda. Eda na matanataka sara tiko ga na o keda na qase. Ena veikorokoro, au raica tiko na vuvale era dau vakavulici ira vinaka na luvedra, qo dua na ka qo o na sega ni cegu meu tukuna na noda ivakaraitaki vei ira na luveda. Ni da biubiu o keda na vuravura qo, era na kukube matua toka na luveda. E dua na ka levu me da veitalanoataka o keda na vakarorogo tiko mai nikua, na noda na lived examples, e? Na role modeling, e? Ia, ni da veitalanoataka na ituvatuva, o keda na ituvatuva me tiko na noda ituvatuva. Da veitalanoataka na mamakutu, o keda sara ga me da mamakutu. Da veitalanoataka na mamaroroi, era na vinaka ga kina na noda kawa mai muri. Ni o keda me da liutaka tiko, e? Ia, vinaka. Dina sara, e vinaka vakalevu sara Lavo. Au vakavinavinakataka na ulutaga na kena vakayagataki ni gauna, e. Au qai vakasamataka tale na turaga tukaqu. Au via wasea ga vakalekaleka. Qai leqa tiko o koya ni sa yabaki 94. Au lesu tale vei na quality of life, e, na vakayagataki gauna kei na tiko bulabula. Au qai rogoca ga vei na turaga tamaqu, na tukaqu o Emosi Cagi, turaga ni Natokalau, o yau mai Kadavu. Dua na qase dau teitei, liga bula. Veisiga na nona vakatavuvuli vei iratou i vale, vei iratou na turaga tamaqu, me dua na siga me ratou tea e dua na ka. Ya na ivakavuvuli e biuta o koya vei iratou. Na gauna au se tubu cake tiko mai kina, au qai mai tarogi tamaqu vata kei noqu na, na cava na bibi ni ka e tukuna o Tutu Emosi, me ratou tea e dua na ka e dua na siga. Qo na ka e tukuna na turaga tukaqu. Kevaka o sega ni tea e dua na ka ena dua na siga, ena tarogi iko tale dua na siga mai muri, ena gauna e sa na leqa kina na kakana, se ratou via kana na nomu matavuvale. So kena ibalebale, iko dinau tiko ena dua na siga. Na ka ya e sega vakadua ni yali rawa vei au. Na bibi ni vakayagataki gauna kei na teitei me caka ena veisiga. O yau mada ga e au rawa ni kaya na turaga oqo e kilai levu tu ena neitou tikina na ka, na nona iteitei. Qai dua tale ga na ka au rawa ni tukuna na vakayagataki gauna, na qase oqo, au qai rogoca ga vei iratou ga na susu mai vua mai na koro. O koya qai dau katalau tiko o koya na 11 na kaloko. O koya yadra mai na mataka lailai, sa lako ena nona iteitei. Sa rogo toka na werewere, na cava soti, na ka ke cakava tiko, vakabunobuno. Qai 11 ya sa vaka tiko me lai brunch, e. Brunch, au taroga sara, na kakana cava e kania mai o koya me kena katalau? Ko sara ga na vuata ga. Sa vua tu na nona kakana, na weleti, na dovu, na cava ga e tu ya, e kania na jaina. Sa kena, qai lesu mai na koro o koya sa 3 na kaloko na yakavi. Qai lako mai na 3 ya sa sisili ga, sa mai vakayakavi, sa moce sara ga. Ra qai moce ga na toa, sa moce tale ga o Tutu. Da qai lesu tale mai ya na vakayagataki gauna. Navaro? Vakaraitaka tu ga na kona i liu, e. Ko vakaraitaka tu vata kei na qase, na nona, na vasigalevu, na katalau vasigalevu ke lai caka ga vadua. Ko tukuna tu ga ni ira, ni yawa na vanua lakova, e. Ke mataka liga sa lako tu. Ni lako ya, sa laki ko vakaraitaka tu ga ena noqu se tiko vakamacala tiko na kaukauwa ni yagomu vata kei na ka rawa ni cakava ena so na gauna. Na mataka lailai, se tu vinaka sara tu ga kina cegu sa lako na kena kaukauwa taucoko. E 11 na kaloko, gauna vinaka sara ga mo recoup tale kina. Kana, cegu vakalailai, sa qai toso tale. Ko vakaraitaka tu na kena vakaraitaki rawarawa ga, ko tukuna tu ga na beti vuanikau i ke. Kevaka o cakava mo saumi vokete se o saumi bin, e vaka sara tu ga na kena vakatau na kena iloloma ga. Ke o sa tekivu na mataka lailai, katalau ga nomu se kai vakarau biubiu sa lako. Lako tu ya me yacova 11 na kaloko, kana. Tekivu vakalailai 5 na miniti, 10 na miniti, oti ya tekivu tale. Ni qai tekivu ya, qai lai 1, 2 na kaloko, sa rawata na nomu tasi dua na siga, sa taimi sara ga sa vodo tale na motoka se o sa taubale lesu tale i vale. Oti. Yaco ga yani, Sa kau yani na me ka me lai saqa me vakayakavi, yaco ni vale na 3 beka na kaloko ke balavu na taubale, lai saqa na vakayakavi, 2, 4, 5. Sa redi tu na vakayakavi, oti ga na vakayakavi, e lai caka na bose vei ira na bose ni, na bose vanua se bose vakoro, oti ga lai dua na talo lesu mai. Qai 1 na kaloko 10 sara, sa cegu na ka. Na kena, au vakaraitaka tiko i liu ya na, au wasea tiko vei ira eso, lako na koro, au lai wasea tiko na nomu, na bula vakaivakarau, na vaitukutuku ni ka kece. Kevaka o, sa vakaraitaka tiko ya, ke dua na siga me tei e dua na ka. Ke dua mada na siga mai na 12, mai na, yaco ga na 6 na kaloko mataka lailai, yacova na 12. Tasitaka kina me 30 na itei ni dalo, 30 na itei ni yaqona, 30 na kakana drodro ga ni tei. Na kena caka 30 ya. Sega ni bera ga sa oti. Mo sa qai soqoni ni sa cava e dua na macawa, sa qai raica lesu tale ka rawa. Mai na, sega ni wili kina Vakarauwai. Mai na Moniti ga ki na Vakaraubuka, a oti. Qai siga Vakaraubuka sa lesu mai, sa qai mai raica na ka rawa na loma ni dua na macawa, sa cakava toka. Ni o cakava toka, ni qai lewe oti dua na vula sa o yaco vinaka sara ga na nomu target. Na dua toka na ka, ni gauna era matua kina, e sega ni ra matua kece ga ena dua na siga. E lako sara tiko ga na gauna e cavu kina, e vakamuria sara ga na gauna a lako kina loma ni qele. Matua i liu o koya oqo, sa qai tarava ya, sa qai lako tiko. E sega ni dua na gauna mo na dravuisiga kina ena ka mo bula kina. Baleta ni veisiga kece e mate kece sara tu ga. Vaka sa vakaraitaka oti o Doctor T. Baleta ke o sa sega ni cakava nikua, dua na siga na tarogi iko lesu tale mai na siga, na cava o sega ni cakava kina. Baleta na siga, ni oti e dua na yabaki mai qo, ena gani, ena vinakata me caka kina e dua na ka, mo kania kina e dua na kakana. Ke o sega ni teitei ena macawa mai, macawa oqo, ena gauna vata oqo na yabaki mai qo, o na lai vaqara tale kina e dua, ke na kena vanua ga na tini kina, o na lai cavu veireyaki, cavu tavi veireyaki. Baleta ke o sega ni vakarautaka vakavinaka na siga oqo me baleta na siga ni mataka. Na vanua ena tini kina, o tukuna tu ni overlap mai nikua, na nomu siga nikua, ni sa lai overlap mai na mataka, sa na carry forward tiko eso na ka. Na carry forward ya, mai na 5 na miniti, sa na laki 1 na aua, sa na laki 2 na aua, sa na laki 4 na aua, sa na laki dua na siga, lai yaco me dua na yabaki, dua na vula, tolu na vula, laki dua na yabaki. Na gauna lalai ga, da vakawaletaka tiko. Ni gauna sa tekivu o drag taka tiko na ka kece ya, na vanua na lai yacova. Ena lai vakavuna na bula ni kerekere, ena sala dodonu mo kakua ni, okay, ena so na sala ko a sega ni dodonu me da muria, eda sa muria. Ena sala ni shortcut, na sa sega ni vakamuria na ka me vakaitukutuku, eda sa muria tu ga na gauna ni sala takoso. Au sa vakaraitaka tu ga na gauna e overlap kina, na vanua ga na lai yacova. Eda na lai cakava kina eso na vakatulewa e sega ni vinaka, e sega ni rairai vinaka vei keda. Da vakavunataka ga vei keda na vakaloloma. E sega ni qarauna vakavinaka na ka eda qarava tiko yani. Kila ni back, ko tukuna tiko ga back to basics, e? Kevaka eda sega ni raica vakavinaka na noda ilakolako, ena vakavuna meda na sega ni rawata vakavinaka kina na veika eda vakanamata tiko kina na veisiga ni mataka. Kevaka sa set vinaka tiko kina qo, sa na qai lai rawa vinaka kina na loma ni yabaki mai qo, me yacova na nomu lai retire, tiko na ka mo lai vakacegu kina. Tiko na vale mo vakaruru kina ni o sa cegu mai na cakacaka, e tiko na iteitei mo na kana kina. Levu vei keda qo, sega tiko na, sa da cakacaka tiko, sa voleka mai qo na gauna ni retire. Da sa qai nanuma tiko na nomu ilavo ni retirement, mo sa qai lai tara kina. Sega ni vakasamataka tiko na gauna iko lai cegu kina, a sa gauna mo sa lai, sa tiko oti na vanua me vakaruru kina na qavokavoka oqo, sa oti mai na gauna ni cakacaka. Dua na siga mo sa na lai dabe, lai vakacegu, sa qai nanuma lesu tale, raica lesu tale na vanua sa lako mai kina. Ibalebale, kevaka se sega tiko na vale mai na koro, se sega na vale i Suva, se na vanua mo na lesu tale kina ni o sa oti na nomu kaukauwa ni veiqaravi ni cakacaka, ni sa meda sa raica vagumatua yani. Lesu tale kina na vakasama ko vakaraitaka tiko yani ya, na noda raica tiko yani, vokete yani, me na sa tekivu vakatawani. Baleta ke sega, ena levu vei keda na retire ga nikua, mate ni mataka. It's happening. E yaco sara tiko ga, levu da sa raica sara ga ni sa yaco. E retire ga nikua. E se kalougata me dua na yabaki na nona lai retire. Sa yaco mai na leqa. Ena gauna sa retire kina, sa qai nanuma me lai tara nona vale, ke qai kauta tu e dua na matai e sega ni dina, laki tara vou tu na vale, sa qai lai, sa binia tu ga e ulumu na qai lai so katakata, me vakamai iko vakatotolo sara, mo liu kina ibulubulu. Kevaka eda sega ni qarauna vakavinaka na ka eda cakava. Dina sara ga. E, sa kamikamica dina na veitalanoa nikua. Au sa noqu vakatutu tiko vei Lavo kevaka e vakadonuya me dua tale na part two ni veitalanoa oqo. Sa rogorogo vinaka dina na veiwekani era sema tiko mai oqo. Sa qai tosotaki tiko ga na iwiliwili ni o ira na vakarorogo. Ni bula, ni bula vinaka. Vakavinavinakataki sara vakalevu na sema tiko mai, e. Totoka na veiwasei. Au na qai kerei rau na turaga ke rau galala macawa ka tu mai, ke rau na qai dua tale na karua ni wasewase ni veitalanoa oqo. Baleta keitou veitalanoa umauma ga nikua. Ia au kila ni na qai macawa tale mai qo, ena qai serelaki vakamatata, e. Au sa marau mada ga ni sa vakaraitaki rawa na vokete, ko sa vakaraitaka tiko ya o Semi, malo, malo vakalevu sara Semi, na vuku i keimami kece, na lewe i Viti, keimami vakavinavinaka ena vuku ni nomu rai yawa, ena vuku ni kena mai duri na bisinisi ni Sole Fintech. Na Sole Fintech me vaka ni a tukuna e lako ga mai na vosa na solesolevaki. E lako vata sara tiko ga na veika ga tou wasea tiko qo, koya wasea tiko mai ya o Ratu, e, na vara, ka ni keimami marautaka. Keimami kila ni tiko dua na noda gone ga iTaukei me vaka sa cavuta o Lavo, ni rawa ni keimami na lai veitokoni yani ena nomuni cakacaka vakaukauwa, keimami na mai kalougata kina na lewe i Viti, e. Dua na turaga e wasea tiko mai qo na nona rai me baleta na mindset, e. Ya sara ga tukuna tiko me dua na ka bibi sara ga ya me veisau. Ia au kila ni a cavuta tiko turaga ya o Semi, ni ena yaco na veisau, ena toro toka dua na gauna balavu, e. Ia, me vaka ni sa toboki kedatou tiko na gauna, au sa na solia tale qo na gauna vei kemudou na turaga na tekivu vei Semi, na qai gole vei Master Kali, ena qai tinia tiko vei kedatou na vara me vaka ni a tekivuna o koya na ulutaga ni tou veitalanoa nikua, me umani vata tale mai na nodatou veitalanoa ena yakavi totoka nikua. Sa rogorogo vinaka, me vaka ratou dau tukuna mai Bua, e rogorogo re. Semi, naka. Vinaka vakalevu. I Doctor T, sa duatani na noqu marautaka na ka e tukuna na turaga na tukamuni. Me tei tiko ena veisiga, veisiga taucoko, ni se bera ni lai koto mo moce, mo tea e dua na ka. Ena dua na vula, vica beka na vula sa oti, e va beka na vula sa oti, eratou a sureti au mai kina, eratou le tolu na gone yalewa, loya. Ka ratou sa tekivuna, eratou taukei, eratou sa tekivuna na nodratou bisinisi, nodratou law firm. Ratou qai kerei au meu lai vosa vei iratou me baleta na kena cicivaki e dua na bisinisi. Baleta ni au sa vakabisinisi 23 na yabaki. No loan. Not a single cent borrowed from anyone. E? 23 years. Eratou kerei au meu lai vosa vei iratou. Ia na noqu lako tiko mai na siga ya meu lai wasea na veika e vakavurea mai na yaloqu, meu lai wasea vei iratou na gone yalewa, loya. Au qai raica e rua na turaga rau cakacaka tiko ena gaunisala. Dua na turaga ni Viti, dua na turaga ni Idia. Qai kaya, e vakatubura mai na yaloqu na Kalou, qai vaqo, raici rau na cakacaka toka qo. E lako kina na yaloqu, baleta niu kauwai vei rau, e? Baleta au lomani rau. Ia, qai vaqo na ka e vakavurea mai na yaloqu na Kalou. Raica na turaga ni Idia vata na turaga ni Viti. O turaga ni Idia, na nona cakacaka toka ya, e dua na ka e tara cake tiko. Ina dakuna, e tara cake tiko o koya e dua na ka. Ia o turaga ni Viti, o koya, na kena isau ga na macawa ya, e vagataka taucoko. O turaga ni Idia e sega. O koya na tikina vakatikitiki na vanua o koya, ko na ka e tara cake tiko. Da sega ni kila se cava e tara cake tiko. E vaqo, ena loma ni lima na yabaki mai qo, o raici turaga ni Viti se cakacaka tiko ga, sa dua tale na turaga sa caka. Baleta o koya na turaga ni Idia rau cakacaka vata tiko ga, sa tekivu mai volia dua nona qele lailai, sa lai tekivu cakacakataka, sa tekivu mai volia e dua nona katapila lailai, sa toso. O turaga ni Viti, se buno tiko ga ena yasa ni gaunisala. Yasa ni gaunisala vata ga ya, ena bunoca tiko me laki 10 na yabaki. Au wasea vei iratou na kena bibi vei keda ni da sa cakacaka tiko vaqo me dua na ka me da vakasamataka tiko i muri. Me dua na noqu bisinisi, me dua na ka e tarai cake tiko. Se tara vale, se saumi na nodra vuli, toro cake na luveda, se dua na bisinisi, me dua ga na ka me tarai cake tiko. We must be building something. Da cakacaka tiko na gauna oqo, e dua na ka eda tara cake tiko. Vata kei keitou, ni sa qo na neitou gauna me keitou sa tekivu veivuke kina vei keda na kawa iTaukei. E? E dua na ka e tarai cake tiko mera, o yau beka na sigi raica na vuana. Ia ko ira na makubuda mai vakatolu vakalima, era na qai taro lesu mai. Isa, sa da mai tu vinaka na gauna oqo, baleta ko kaya a tekivuna. E dua na ka eda tara cake tiko. Ina noda cakacaka, cakacaka lalai cava eda cakacakataki kina, ia me dua na ka i muri me da tara cake tiko, me toro cake tiko, toro cake tiko, toro cake tiko, e? Kua ni sa lako ga mai na ilavo, sa drodro vakadua sara na consumption. E? Na veika me da volia. E dua na tabana bibi, dua tani na nodratou marau na gone yalewa ko ratou sa tekivuna na nodratou kabani na gauna sa wasea kina vei iratou, baleta ni ratou sa dua na yabaki na nodratou cicivaka tiko na nodratou bisinisi, sa vaka me ratou lai yalolailai. Au vaqo, kua. Kua ni yalolailai. Baleta ni dau tara cake tiko qori e dua na bisinisi. Ena tubu cake vakamalua. Ena yaco na gauna e sa na qai laki bula vakataki koya kina. Dou kakua ni yalolailai vakadua. E? E dua beka ga au sega ni kila se cava na vuna au vakaraitaka kina na tabana oqo, ia e vakavurea mai na yaloqu, baleta na ka o ni vakaraitaka, Doctor T. Baleta na ka tukuna na turaga na tukamuni. Me veisiga taucoko, me dua ka me tei. Me dua na ka me tei. E? Koya beka ga ya a vuna sa lai yacova kina na yabaki 94. Sa qai lai takali. Kena ibalebale, e bula marau, e marau, bula marau, ena bula dede. Baleta ni veisiga e tea tiko dameca. Veisiga. E? Koya beka ga na vo, au marautaka vakalevu na tou veitalanoa nikua. Ke qai rawa tale ni tou veitalanoa, toso tale veitalanoa na macawa lako mai, sa qai vinaka. Baleta oqo na nona vakatutu o ratou mai Serene. O turaga Yanu, e turaga Raiyawa. Bibi. Mavokona. Au voleka sara ga ni o sa rogoca ni o varatukuna mai o turaga Tui Serene. Vinaka Master Kali, vinaka vakalevu sara Semi. Totoka na veiwasei. Totoka dina na veitalanoa nikua. Au vakalesuya tale ga na ka e na yavu ni veitalanoa oqo baleta na noda solevaka na iTaukei na noda ogaoga, na noda leqa, ena noda tuvatuvaka na noda qase. E sa tiko ga ena noda dra, so na gauna so na bula veiveisau e yacovi keda. Ia au na veitalanoa nikua na ka au vulica ga kina ya, na bula ni mamakutu. Au dau vakasamataka na mamakutu mai tiko vei keda baleta ni da raica eso ena noda itikotiko se ena noda vuvale ni ra vakadinadinataka na nodra bula na veika era rawata, e. Era qarava vinaka na nodra soqo, era bula balavu na nodra lewe ni vuvale, so ra lai yacova so na itutu lelevu ena vuku ni nodra yalodina. E sega ni kena ibalebale ya na veitalanoa nikua me da tukuna ni sa levu tu ga na noda ogataka na noda soqo. Ia sa veisau na gauna, e. Sa veisau na gauna, sa dodonu tale ga me veisau na veika na noda rai. Ia e sega ni veisau na meca ko tukuna tiko o Semi nikua, e. Na tuvatuvaka vata kei na noda raica vakayalomatua na veika eda na tekivuna oqo, era na qai mai tomana na luveda. Au vakasamataka na macawa sa oti, na tolu na series, e dua na marama ya, dua beka na wekada ya tukuna tiko mai na nona comment ya. O ira na wekada na India se o ira na wekada na China era vulagi tiko e Viti. Era tekivuna mai dua na ka o ira na tukadra, era qai mai vakalevutaka o ira na tamadra, era sa qai mai tauca na vuadra o ira na luvedra, e. Koya au rogoca tiko na nona vakamacala tiko Semi, vei iratou na gone marama ya ni so na gauna da mai dada tu vale me sa mai cegu e dua na ka ni sotavi na dredre, e. E sega ni tiko vei keda me da dau taura vakamalua na ka eda cakava. Baleta na taudaku ni dredre e levu na ka eda vulica kina. Io. Da vulica kina na vosota, da vulica kina na mamakutu. Dua na ka oqo e dau matau sara ga vakalevu vei keda na iTaukei. E vaka era kaya eso, e tekivu ga e duri ga me davo. Baleta na, e sega ni Balavu na noda waraka toka ena taudaku ni dredre ya, e levu na ka eda vulica kina. Ia. Keirau vakamacalataka toka na macawa sa oti ni dua na sasaga ni lisi ni saravanua keitou saga tiko mai qo, sa voleka qo beka ni vitu na yabaki. Io, e sega vakadua vei kemudrau na wekaqu ni vakarorogo tiko nikua, e sega vakadua ni veisau vakalailai na neitou focus. Io. Ni sa kaukauwa mai na nodra veitusaqati, na noda resolve, na noda, da dau vakasamataka tiko qo na vosota vakadede, e? Na vua, me da vuataka o keda na tamata qaravi Kalou. Ni lai tao na noda vosota, e sega ni da tauca rawa na vuana. Kena ibalebale me lai yacova na kena dede, me lai yaco sara na veika eda rawata. Ni raici ira na vulagi era tiko nikua, ira se cakava dua na ka, era vakabauta na ka ya. Ni na lai yaco me lai duri, me lai ka levu. Sa matata mai so na ka, sa keitou raica ni sa lako sara tiko mai vakavinaka e levu na ka. Ko ka tiko, na ka ko da tuvana da via cakava ya, e sega ni yaga wale ga vei keda. Da rogoca tiko na veitalanoa na bogi nikua, ena lai yaga vei keda kece, ko na vokete lailai ya. Eratou tekivuna mai levu vica. Dua na ka ya se me tarai au tiko na nodra, baleta beka na ra matanitu makawa, era matanitu qo era tu i valagi. Ni lai yaco me lai ka levu dua na ka, e tekivu vua na dua, lai rua, lai tolu, lai va, lai vica na udolu, lai vica na drau na udolu, lai yacova na milioni. Kena ibalebale, o keda tu na itaba da vakarorogo tiko qo, o keda me da tekivuna na ka qo. Na tiko kina na vosa qo na resilience, e? Na ualoka, na cagilaba, na walovu, na bolebole kece ga, me kua ni vakayavalati keda. Toka vakadua na dua na ulutaga keirau veitalanoataka na macawa sa oti, me kakua ni da yamekemeke. Vaka ga na sowata, e? Dua ga na ka o toso tu, dua ga na ka o toso tu. Ia ni tiko na noda ituvatuva ena vakadeitaki keda ya. Ni o sa tara cake o iko, kevaka lai vakavo, qai mai vakaotia na luvemu. Kevaka e toso tiko me balavu, o iratou na makubumu, eratou na qai mai tauca na vuana, e? E vakadinadinataka, da vakadinadinataka ga vei ni da, ni ra solevaka na vuli na tamada, raica na vuna da sa tu kina o keda qo, e? Eda vosota, kedatou mada ga na veitalanoa tiko nikua. E vakavotukana na nodra ogaoga o ira na tukada, e? Koya ko taura tiko na gauna qo mo vakavinavinaka vakalevu vei ira na tamada, o ira na wekada era sema tiko mai nikua ni na nomuni vosota e rawa kina vei keimami me keimami mai veitalanoa na bogi nikua ena rai rabailevu kei na rai yawa ni noda vakavakarau kei na noda mamakutu na veika eda qarava. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Au marautaka sara ga vakalevu na veitalanoa oqo. Se bera niu solia vei Ratu me na sogota na nodatou veitalanoa, au lisi tale tiko na noqu vakasama e dua na malanivosa e dau cavuta tiko na marama tinaqu i vale. Nikua e levu sara tiko noqu vakanananu lesu tale ena noqu susu cake mai, na veika au raica vei tukaqu, na ka au raica vei noqu turaga tamaqu. Dau cavuta tiko noqu na, dau kaya o koya vei keitou, vei rau na tagane, e rua tiko na ganequ, dau tukuna o koya vei kemuni na cauravou, vei kemuni na lai dua na nomu matavuvale, mo tovolea me tiko na nomu bola kacu. Ni keitou, au tubu cake mai, dau tiko i vale dua na bola kau. Dau tu kecekece i loma na tabua, na ka kece ni noqu ta, e? Na ka ya qai tukuna noqu na vei rau na ganequ. Me dua na turaga e na vinaka nona veiqaravi i loma ni vale, e rua se tolu na tabua me tiko vei iko. It's a must. Kila, au na gone, au se yabaki, au se gone yalewa lailai sara, au dau votu tiko vei au na, voqalesi tiko vei au na vosa ya. Dau tukuna o koya, tabu vakadua niu kerea na mo lako mo lai kere tabua. Na tabua me tiko vei iko na nomu. At least three, minimum, e? Vaka me kaya tiko o koya. Vei kemudou na tagane, me tiko na nomudrau. Kemudou na yalewa, me tiko vei kemudou na ibe. Dua na ka au sega ni vinakata mo raici vei kemudou, mo dou lako mo dou lai kerekere. Kila, na gauna tou veitalanoa tiko kina oqo, vaka e lesu tale mai vei au na voqa mai vei au na vosa e cavuta na marama tinaqu, ni o koya susu sara ga mai o koya mai na koro, e. Na bula sara ga e raica mai o koya na nona susu mai Busa, mai Kadavu. E nona raica o koya vei iratou na, rau na marama buna, e. Na bula ni vakavakarau. Na ibe e tali tiko ga, e tali tiko ga, e tali tiko ga. Na iyau vakaviti i vale ena tiko ga. Na masi, na kumi, e tu ga. Au sega vakadua ni raica mada ga na bula vei rau na qase me dua me lai kerekere. A sara ga dua na ka au via vakauqeti kina vei keda nikua. Kevaka e rawa ni tara beka e dua na yalo na bogi nikua, na bula ni noda mamaroroi, meda vakavakarau, me sa musuki na kerekere, e dua na ka eda rawa ni vulica ena veitalanoa nikua. Au sa na vakalesuya tale na gauna oqo vei Ratu Navara, me na tinia na nodatou veitalanoa. Vinaka vakalevu. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu, Doctor Sorovi, nomu solia na gauna oqo me tou mai veitalanoa kina, vaka kina vei rau na wekaqu. Vakavinavinaka vakalevu na, kila na veitalanoa na yakavi nikua, tou vuli kece kina. Dina ni o nanuma me tou veitalanoa na ulutaga oqo, ni da raica vata tiko, au, e dua na ka na kena dau mosi tu ga vei au na noda vanua o Viti. Bale ga na vanua au a cakacaka mai kina, na matabose qele maroroi, na noa au wasea tiko vei iratou so na noqu itokani mai vakacagicagi tiko i vale. Taroga nodratou koro, ratou tu mai Bua, mai Naruwai, au tu, sa lesu sara mai kea. Gauna au veiqaravi kina matabose qele maroroi, vo sara ga e vica ga na vanua ga i Viti mo sa oti vei Viti. Au sa raica mai kina na duidui kei na ivakarau ni bula eda bula kina. So na vanua era rawa ka sara vakalevu, so na koro era sega sara ga ni rawata e dua na ka, baleta ga ni limit ga na ka, na nodra resources, na ka e tu vei ira me ra bula kina, e. So era kalougata ni ra liga kaukauwa, rawa ni ra tosoya sara na ka era rawa ka kina. Lesuva tale na vakasama ni rai lesu i muri, noda raica na back to basics, na ka ga era rawata mai o ira na noda qase mai liu, ka rawa ni da qai cakacakataki keda kina, noda vakarautaki keda ena bula ni mataka. E au mada, e au dua na ka au dau kaukauwa kina na, e sega ni, se ka lailai dau ma bula ni vakadidike. Levu na ka au wasea tiko, na ka sara ga au raica ga, au vulica tu ga na noqu dau vakaraica tu ga na bula vakoro, qai raica vata kei na ivakarau ni bula ni vanua da lako kina, kei na ivakarau ni veiqaravi, kei na sala. E so na ka da qai mai raica lesu, ni da raica tu na gauna, da vakawaletaka na gauna qo, da sa qai raica na kena bibi, vakaraitaka toka o Doctor Soro, mai na museum. Na iyaloyalo ni vale vakaviti ya, kei na ka kece vakavuli tiko ya toka, bula yacova na ivivi ibe, taka toka i dala i cake me vakaraitaka sara tu ga, ya sara ga na bula eda bula kina o keda. Na vakasama ni noda vakarautaki keda. Na gauna qo, sa kaukauwa na ilavo. Na gauna ya, vaka ga sa vakaraitaka toka o Doctor, kaukauwa ga na kamunaga se na iyau. Koya ga e levu na iyau, e kaukauwa. E se levu na nona iteitei, e kaukauwa. Ia, na bula ya, rauta ga ni da cakava na gauna qo, mai na ka ga da sa rawata, kei na ka da sa kaukauwa kina. Na gauna ya, vakaraitaka toka o Doctor T na kena, na kato e tawa tu ga, sega ni lala. Na qai, sa ra dau tukuna tu na, me dua tiko na ivakatawa ni kato. Me dau kacikaci tu, se cava na yacana ra dau, me na toka e dua na kamunaga, me na vavani tu ga. Sega ni cala vakadua. Na kato ya ena tawa tu ga. Sa vaka kina na gauna qoka. Na noda, na vokete me na kakua ni lala e dua na gauna, me na tawa tiko. Baleta ena rawa ni vukei keda tiko na veisiga ni mataka. E au mada na noqu itubutubu turaga, au sega ni yabaki 14 sa leqa. Sega niu experience taka e levu na ka era sotava tale eso, e. Ia, na gauna e yali kina o koya, sega ni tagutuva na noqu saga tiko meu vulica tiko ga na ka. Sega ni tukuna meu tukutuku ni au, mai na gauna mada au sa mai cauravou kina, sa vavarau ena bula vakawati. Na ka kece me baleta na kena lakovi, na kena vakarautaki, na ka baleti neitou na, au cakava duadua sara tu ga. Au vakaraitaka tiko. Na siga sara au sa kila kina au sa ready, au sa qai lako, au sa qai lai vakaraitaka vei na tamaqu levu. Na ka kece sa tu, sa vakarautaki kece tu na ka kece, sa gauna me sa lakovi kina. Sa lai dovuci kina. Cakava na kena cakacaka na ka kece. Au vakaraitaka tu. E sega ni dua na iulubale, ke sega ni dua na ka e vakarautaka mai o ta, se vakarautaka mai o tukamu, mai bula kina o ta, se me qai mai tomana o iko, me qai mai rawa ka kina o iko, vata kei iratou na wekamu. Me qai muri mai. Sega ni vakatau sara ga ena nomu mindset ko tou veitalanoataka tiko, e? Na nomu raici iko ena vuravura veisau eda sa lako qo, da lakova qo, kei na nomu veisautaka e levu na ka mo rawa ni vakarautaki iko. Mo kakua ni vakanuinui tale tiko vua e dua me na mai tuberi iko na gauna sa coqa kina na lalaga ni sa sega ni dua na ka tu. You have all the time in the world to prepare yourself for the worst while you still se cegu tiko, se tiko vei iko na icegu ni bula. Au na vanua au cakacaka tiko kina qo, e dua na loga ni cherry, one of the biggest cherry grower in Australia, if not the biggest. Tauyavutaka ga e dua na qase. Tukadratou na itaukei ni famu. Tevu ga koya ena dua ga na vica ga na eka lailai ga sa qai toso, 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 toso. Me yacova tiko mai na gauna qo, sa walu tiko na famu eratou taukena e Australia, ko vakaraitaka tiko ya. Mai na dua ga na sore ni mosita lailai ga ya, sa tei, sa qai tubu tu ga. Ko vaka sa tou veitalanoa tiko na, vata kemudrau na veiwatini, sasaga ni ka baleta na saravanua, dina ni levu tu na kena meca. E sega ni kauta laivi na vakasama kei na vakanananu ni sa nomu resolve ni qo na vanua mo na yaco kina ni. Ke mani vakacava na levu ni ua taleitale eda sotaka ya, kakua ni da vakamalumalumutaki keda. Na dua na siga era na malumu mai. Au dau na vosavosa vakalevu tu vei iratou na noqu veitinani. E mani vakacava na levu ni meca era tu vakaivalu mai vei iko, ke o cakava tiko ga na cakacaka ga o kila ni dodonu vakasavasava, ka vinaka tiko na yalomu vakacegu tiko kina, era na oca ga mai, era na druka ga mai. Na meca cava ga ena takoso mai, eda na vakacegu tiko. Kena ibalebale, sa da bulai kece tiko kina, vei keitou na veitalanoa tiko, vei keitou sa dua na vuli, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kakua ni o nanuma tiko ni sega ni dua na ka e vakarautaka mai vei iko ta, se o na mo mai bula kina. Qo na kena gauna, sa ga na gauna meda sa tekivu kina, dua na gauna siga vinaka nikua. Da veitalanoataka kina na ka me vakarautaki keda na veisiga ni mataka. Sa ga meda vakarautaki keda ni kina, sa tiko o Yanu, dua na sa vakabisinisi mai, vaka sa rogoca na kena italanoa, sa tukuna tiko o koya. Gauna balavu vakabisinisi kina, sega ni bau dinau vakadua. Na bula, na experience, experience mai kina o koya, sa mai wasea vei kedatou, koya sa vakaraitaka tiko. Dua na gauna, da kalougata ni kena mani lakolako, dua na gauna, da sa na vakaitavi tale ga ena vakasama. Ko vata na vakasama tu mai tiko ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu kemudou na wekaqu ni dou nanuma mo dou ciqoma na kerekere malumalumu, a lako yani kere ni dou, dua na gauna meda dabe, da veitalanoataka. Na gauna cava tale beka, if not now, when? Sa tiko na sole, sa kena gauna qo meda sa semasemata vata na puzzle kece qo me dabe donu, me rawa ni vinaka kina na noda ilawalawa na siga ni mataka. Ke vakabibi tiko vei keda na kawa iTaukei. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemudou yadudua na yakavi nikua, vei kemuni na sema tiko mai. Au sa vakanuinui tiko ni na sega ni ka wale na veitalanoa veiwasei tiko ena yakavi nikua. Ni na laki vakavuna vakasama vei kemuni, vei keitou tale ga, da vuli kece kina. Sa bolei tale ga kina na noda veisiga ni mataka kei na noda itavi, da tu meda qarava. Keda da bula ni solesolevaki, da bula ena bula ni veiwekani, da bula ena yavu ni noda kumuni vata. Da bula, eda veiwekani tu ga na loma ni dua na vuvale, vica na vuvale, ni dua na itokatoka, vica na itokatoka, ni dua na mataqali, vica na mataqali, e tale dua na yavusa, kei na dua na vanua. Kena ibalebale, e sega ni dua e vulagi vei keda. E tiko na noda responsibility, na noda veivuketaka na ka meda vinaka kina. Ia, e yaco ena sala ni veituvatuva ka, sega ni dua na ka e vakasauri, sega na last minute. Au sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu, Doctor T. O, mudo, mudo, mudo. Sa rogorogo vinaka dina, e katoa na nodatou ituvatuva nikua vei kemudou na turaga. Dua na marama qo na wilika na nona veiwasei tiko mai. Bula vinaka Marele Suma. Bula vinaka madam. Se nanumi koya sara noqu se vuli tiko mai na University ni Ceva. E vakamacala tiko mai qo o koya, tukuna o koya, malo vakalevu Doctor T kei kemudou na turaga. Sa totoka vakaoti na veiwasei. Momona dina. Cecere dina ni ra nanumi tiko na noda kawa mai muri. Our generations to come. Dou kalougata vakalevu tiko. Au kila qo na malanivosa ya ena mai tinia vinaka na nodatou veitalanoa nikua. Na levu ni vakavinavinaka e gole tiko mai e sega ni caka rawa. Au kila na qai soli vei kemudou na gauna, vei kemudrau Ratu Navara kei Semi, ke drau galala, drau qai iro tale na nodatou katokatoni. E so ra taro tiko mai ena vuku ni sole, so tale ga era soli tiko mai na nodra rai me baleta na ulutaga vinaka tou mai veiwasei kina nikua. Ia, tou na qai veitalanoa tiko na loma ni macawa oqo, baleta niu kila ni levu tale na veika vinaka e babasika mai ena nodatou veitalanoa. Kevaka drau vakadonuya, e rawa tale ni tou qai mai sota tale na Siga Tabu mai qo, gauna vata ga qo, kevaka drau vakadonuya me mai dua tale na ikarua ni wasewase ni veitalanoa, ni dua na ka na nodra taleitaka na lewe ni vanua na veika tou mai wasea tiko nikua. Vakavinavinaka sara vei kemudou Ruka, vinaka vakalevu sara Ratu, vinaka vakalevu sara turaga Yanu Semi Tukana, ena vanua ni sema tiko mai nikua, vinaka vakalevu Masta Vunidilo, ena nodatou mai veitalanoa vinaka nikua. Tou qai vakacegu tiko. Vinaka. Sa lomadra tiko. Ia, sa loma yani Merika. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka Semi. Isa. Vinaka, ni vakacegu toka. Vinaka, loma ni Vanuatu. Ia, loma i Port Vila. Ia, loma i Vanuatu. Vinaka. E kaukaua toka na yaqona mai Vanuatu. Vinaka. Vinaka vakalevu, sa gole toka. Vinaka Semi. Malo, vinaka vakalevu sara Semi. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Sa rui kamikamica dina, e? Na veitalanoa kei ratou na vulagi nikua, Masta Kali Vunidilo, o ratou na Vara Robana Kadavu kei Semi Tukana. Me vaka sa ni rogoca tiko ya, ena dua tale na karua ni tou veitalanoa ena Siga Tabu mai qo, ena gauna vata ga qo, ena ulutaga bibi, e? Da veitalanoa tiko kina qo na ulutaga ni vakavakarau ni se siga toka. Vakavakarau ni se siga toka, na noda tuvatuva ka me baleta na noda soqo. Soqo ni vuvale, soqo ni koro, soqo ni yavusa, soqo ni mataqali, se soqo ni tokatoka. Me vaka e vica na ka e cavuti tiko mai nikua, na wasea ga vakatotolo vei kemuni, na vakarorogo tiko mai, dua ya na bula ni mamakutu. Qo na dua na ka eda vulica mai vei ira na noda qase, na mamakutu. Kena ikarua, na vakayagataki gauna. Meda vakayagataka vakavuku. Kena ikatolu, na vakavakarau. Ka bibi, e? Kena ikava, na noda ituvaki ni bula vakayago, vata kei na noda ituvaki ni bula ni vakasama. Me vaka vakamacalataka tiko ya o Ratu Navara, tukuna tiko mai o koya, kevaka eda sega ni tuvana vinaka e dua na ituvatuva ni dua na porokaramu, se dua na soqo, e rawa ni vakavuna na tauvimate, e rawa ni vakavuna na leqa ni vakasama, rawa ni vakavuna sara ga na leqa. E dua na ka bibi gona kina, bibi ni noda vakavakarau, dua na yabaki, at least minimum, me rawa ni o tuvana vinaka kina na nomu soqo, ena kauta laivi kece na lomaocaoca kei na veika kece tale e rawa ni kauta mai, e? A ya ga so na veivakayaloqaqataki, tukuna tiko mai o koya, me kua na last minute, e? Meda tuvana vinaka na noda soqo, kua na lomaocaoca, meda vakayagataka vakavuku na veika sa tiko ena Sole Fintech, e? Ni gole sara yani vei Sole, au na qai biuta cake toka na naba ni talevoni kei na veika kece qori, noqu taqa ni veva. Kevaka o ni vinakata mo ni vakatataro, ni vakatataro sara ga yani vei iratou, sa tiko na nodratou website, na nodratou social media platforms, naba ni talevoni. Na turaga qo, o Semi Tukana, sa yabaki 23 na yabaki, ni rogoca toka ya, 23 years na nona cicivaka na nona bisinisi na turaga qo, e sega vakadua ni dinutaka e dua na ilavo. Ena nona mamaroroi sara ga kei na nona vakavukutaka na nona ituvatuva me baleta na nona bisinisi, e. Software Factory na yaca ni nona kabani, e tiko ena Queensland Arcade, na veibasai na McDonald's i Suva, kevaka o ni via taroga na vanua e tiko kina, veibasai ga na McDonald's, se Schooner Park, ko na Queensland Arcade, na matai ni volavola, vale ni taba vale e cake. O na raica ga mai kina ni toka kina na Software Factory. Kevaka o curu mai ena yasana va ena Schooner Park, se na gaunisala na Queen Elizabeth Drive, ni o curu yani na Queensland Arcade, na kabakaba e tiko na yasana matau. Ni ko kaba cake, yasana matau, e tiko tale ga yasana matau. Na nodratou valenivolavola. Ni gole yani kina. Ni da tokona qo dua na gone ga ni taukei ni Viti, gone ni Viti, turaga ni Vanuavatu, da vakavinavinaka vei Mister Tukana kei Mrs Sofaia Tukana, kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai o koya ena bogi vinaka nikua, da marautaka ni da mai veiwasei ena ulutaga vinaka oqo, na bibi ni kena veisau na noda vakasama, me da vakayagataka vakavuku na noda gauna kei na noda iyau. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, ni kalougata tiko, ni moce mada.